Rawl ei hlan ah biahalnak te kan vun ngeih ah khan atu i siapa halmi te kha kan vun i ruah tawn hna lai ti. Ka hin siapa halmi ah khan biahalnak ah khan process le event kong kha pakhat kan zangfai tete khannak ah kan hman lengmang. I process le event timi kha Laiholh in kan vun leh ṭhan si ahcun event cu a phit a piat Laiholh zei kan ti hnga hi event hi Laiholh zei kan ti hnga a thil cang mu thil a cang mi ti ko si mu thil cang mi event biabia civui te hna mu le rapture te hna pawl hi rapture zong event cu si tule Khrihfa pawl i kan buaipimi cu rapture si caah mu event event cu le process cu phisin phisin ti si processes phisin mi ah kan ti lai mu process cu biabia hitihin a kal sia cu ka hi zero si ka le hi plus one plus two plus three plus four tiin a kal lai khi a dong kho lomi infinity tiang a kal. Infinity tiang kal zong hi plus one plus two a kal lai i kha ah hin infinity tiang a kal. I infinity timi kha atu lio ahcun zungzal ti ko si mu. Zungzal. Zungzal. Laiholh ahcun zungzal kan ti. Teipan teipan pawl nih cun Laiholh ahcun zungzal, Bible ahcun eternal a ti. Eternal kha atu le teipan mi sin nih cun infinity ti si, infinity tiang kal. Kal le zong hi minus one, minus two, minus three na kal lai i infinity. Kal le zong hi minus minus one, minus two na kal lai kal zong infinity ti si. Process cu zero in zero in aa thawk lai i plus lo le minus ti na kal. Cule zero in aa thawk lai i plus le minus na kal. Event cu khati khan process um lo in vung tiah a cangmi khi mu civui te hna cule tura kan i domi te hna hi event ti ko si rapture te hna khi event hi Bawipa Jesuh nih a chimmi ah hin process le Jesuh Khrih nih hin a chimmi ah hin vancung pennak Mirang holh in ti ka lai mu Kingdom of Heaven asilole Kingdom of God tin a chim a tam i cu hnu ah cun Jesuh nih a chimmi ah a lut cangmi a lut cangmi hna caah cun Your Father's Kingdom a ti. Nan pa pennak chungah hihi cu a lut cangmi caah a lut rih lomi caah cun hihi cu a hmang lo. I a lut rih lomi caah cun vancung pennak, Pathian pennak tiah a chim. A lut cangmi caah cun Your Father's Kingdom a ti. I Paul nih cun a lut cangmi hna kha the Kingdom of Christ a ti. Jesuh pennak chungah Kingdom of Christ tiah a ti. Khakha vancung pennak lawng pennak lawng te a chim. Sinain tulio i Paul cakuat chungah khan pennak a chim ko nain tulio zumtu tampi nih pennak kha lak loin event lawng an lak khamhnak. Event cu khamhnak. I event lawng an lak i khamhnak lawng an lak i pennak kha an la ti lo. Hi tu ah siapa chimmi Paul te pawl cu Paul cakuat te pawl James cakuat te pawl ah khan khamhnak lawng an lak i pennak an la ti lo. Khamhnak thawngṭha ti an ti. Hi tu ah kan siapa chimmi ah khan Korea an ṭhangcho timi thawngṭha kha zawn te kha ka ka chim lengmang ci si. Siapa Korea an ṭhangcho tukmi hi Pathian an zumh caah maw si tiah an ka hal i kei nih Korea an ṭhangcho ti ka thei lo ai. Ka tikah Korea an ṭhangcho tuk si an ti. Korea an ṭhangcho timi a um lo. Cule Korea an ṭha timi a um lo. Korea hi a ṭha zong ṭha lo, a ding zong ding lo, a ṭhan zong ṭhangcho lo. Ṭhangcho lo. A sia zeiruang dah hi ti nan ti ti. Korea ram i pennak a lutmi nih khan Korea rampi an cawi. Korea ram i pennak a lutmi mi tlawmte nih khan Korea rampi kha an cawi. Atu ke zong hi Rangoon ah ka um i Myaudakung ah li chau ko mi li chau ko ta cawi ko cu tu a cawi bak ko. Tu li chau cu a man kai tuk cang i Cimin dai le zong le li chau cawk an duh. Khi khuachung le vialte khi li chau lawng te nak cawk tu cang. Tu li chau tu tu kan ma kan kum ka te kawl tangka ting hi man kha cu ting thong rit kai cang. Voikhat cu Cimin ah kan va kal i Cimin ah kan Karen Hanta sizung timi um i kan nu he kan nu sizung ka va kalpi. Karen Hanta sizung ah kan va kal kan nu kha sizung ah chungah lut i sibawi nan zoh lio ah khan kei leng ah ka ṭhu. I a thi te hna a tal lio khan ka hmai ah khan pa pahnih an ṭhu i bia an i ruah cu an i ruah i Ngaro Cimin ai pawl cu ngaro khuaching ma Cimin ai ma teng ni lu ma kong lo su be piang an kong ma le tiah an i chawn i ka hmai te khan pakhat pa nih miak to hung khuaching ma ro a kong sung mei lu lu ria pyo le ti pakhat pa nih na ung be na le ti hu li se chau na ma kong sung mei lu ria pyo le ba phi lo kong la le tiah hal le le chau ma khu eng zia ayan ke de lu pyo le Kan i Cimit cu ingzi kha kai lo a ti. Cule tu hi Cimit hi ti a ngan te lai i myaung pawl kha a pil dih ti lai ti tu Cimit hi chingchauh khan ni yabi. Myaung to kong cu li chau chingchauh si ta te lu pyo de khamai an chu ko ka ngai ko tin. Pakhat pa nih eh tange chin te pyo le li chang man le phi sen le ta kong lu pyo le ti. Tu li chang a thiam pawl hi dor tha than hun jamam. I hlan lio kanmah kan rak um ka te han Laimi khi Rangoon an ra i siangpahrang um kan ton duh siangpahrang kan um tiah hal li chak an ummi khi ahohmanh nih van li chak um tiah ti duh lo eh a hriang piau i a man foi bikmi sifang hna umnak a um nan va kal kho lai lo bus ka zong phan lo motor ka zong phan lo le chang motor ka phan lo cu bus ka phan lo ka tiah zong phan rih lo cuka cu mi nan tong kho te a rami paoh khin kan tong kho lo Laitlang ah va kal Hakha phan siapa Rangoon ah kan ra dak ko ti aw nan ra maw ti aw sitak e ti kan i tong lo ti ti nai kan inn leng lai kan ti Laimi kan han Laimi nih sem ro umnak cu khi sifak bik umnak si motor ka zong phan kho la taxi zong va kal na tangka di tuk lai zeihmanh ngei lo tiah nan ti kan ra kho le to aw si ko kan umnak cu sifak bik umnak si keimah siaran pawl siapa zei ruang dah hika hriang bik kan um sifak bik umnak na um Khuachung le um ve ko hen ti ah Bawipa nih kan chia ti ram bawmnak la law khuachung ah zung hung law zung ong law telephone le chin cu he chia la mi vialte kan in au mi hi kan let law thluachuah kan co lai ti cu phone zong kan in au kho lo a ton zong kan in tong kho lo tiah nih vancung pennak a thup vancung pennak a thup fung aunak hmun ah ka um lo Cun mi ton fawinak zong ka um lo. A harnak bik hmun ah ka chiah. Keimah lila hmanh ka celh lo hmun ah ka chiah. Ka ti hna. Atu cu li chau kha man kai tu kan pawl cu man kai mi mak. Kan mak tu kan mak kan hi ting thong 40 kai cang. Ting thong 40. Ting thong 40 na zuar lai maw tiah kan hal i eh kei cu Bawipa nih zuar la ka ti hlan lo cu ka zuar lai lo. Zuar la ka ti lawng ka zuar lai. Tiah a ti. Cucu hihi zuar law inn hmun dang tampi caw law ṭha law tiah inn hmun dang tampi caw hal ah dah ka pek ko lai. Hi zuar thengmang in vawlei zuar thengmang in inn hmun dang kawl hau lo. Kan um lo te ka ummi si li chau li chau ke ma ka um caah ṭha an cawmi si. A ṭha lai lo. A kai tak kai tak. I chim cu Korea pawl thluachuah an co timi Korea pawl thluachuah an co timi thawngṭha kha si lo. Korea thluachuah an co lo. Korea hi an sual tuk. An sual tuk, an zia zong chia tuk. Atu zong Korea dawr va kal lo an sual mi hmu zau ko lai. America zong an sual, Japan zong an sual. Vawlei cung khuazakip Korea umnak kip an sual tuk. An zia zong chia tuk. Mi zong an thleidang tuk. Thleidang tuk. An sual tuk. Hi tluk Korea thluachuah zong nan timi kha vancung pennak lutmi nih an cawi. I vancung nih an cawi. Cun 44 Korea va kal lio ah khin Biahalnak an tuah i biahalnak ah khan atu siapa bantuk in nih ka hal lo nain Philippine pastor pa nih Kawl pa nih a hal duhmi ka theih kan hal lai tiah a hal i Philippine pastor pa nih khan Korea pastor pa ka hal i Kawl pa nih a hal duhmi keimah nih ka thei i amah nih hal ngam lo cun kan hal lai mu tiah a hal i kan pastor pa kha min thang tuk ve. Korea pa nih a lehmi cu Philippine mi nih rak ka hal u law kan let hna lai lo ti. Korea mi rak ka hal hna cu ka let lai lo ti. Korea mi nih ka hal ahcun ka let lai lo. Philippine in ka hal kan let hna lai lo. Kawlram mi na ti ca Kawlram cu boruah ta ram an sa ka let lai tiah tiah a kan let. Philippine mi nan ka hal nan theih ko na bun zia nan ka hal kan ti hna lai. Korea nan ka hal ahcun nan theih ko zia nan ka hal kan ti hna lai. Kawlram mi cu an theih lo caan ka hal mi si ko lai ca ka let lai tiah ti a chimmi cu Korea rampi a cawitu hi ti Bawipa nawl ngaimi nih an cawi. Korea mi cu vawlei cung ṭha lo bikmi Japan lehrul ding ah thla cammi le rawl ulmi lawng te an si. Korea pawl. I Japan lehrul ding i rawl ulmi thla cammi pawl cu thluachuah an co bak lo. Thluachuah an co bak lo. Japan a ngaithiammi thluachuah an co. Atu Korea pawl khi Khrihfa an sinah Japan a huami cu an sifak dih. Zohchung awk an phan kho lo. Japan a ngaithiammi kha thluachuah an co bak. Zeiruangah Korea pawl kan ral ngan bik kan timi cu Japan si ko ti. Kan far le hnung te hna man nam te an kan aa piak. Kan far le te nam an kan tuk pe an phei te hna an kan tan piak. I Korea mi na sin hnu cu ti Japan ti na theih ahcun khan ka farnu thattu, ka, ka pa thattu, ka nu thattu timi lawng in awn ti. Kan hna ving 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 ka fa thattu, ka nu thattu, ka unau thattu, ka far thattu. Korea pa pakhat in Japan pa hmai a kut tong amah kut tong amah te tan. Korea nih Japan thah lo nei lo. Japan nih Korea thah lo nei. Cun Korea nih Japan nih na ka thah nak chan ke man ka that te tiang hai ba kut tan. Korea nih khan Japan thah lo nei lo. An uk ca khan. Tikah Japan nih na ka thah nak chan ke man ka that na hmai an te tiang hmai te han tha cu. An huat tuk cu i huat tuk mi a ngaithiam mi nih Korea pi kan cawi mi si ti si. Cu Korea zalang khi 1948 ah khin sorry 98 ah khin Asia sipuai rawk dih Philippines zong Japan zong Korea zong rawk dih ka Asia sipuai rawk dih Korea ram i Yosin lawka vialte rawk dih ti si 98 ah khan Yosin company vialte tla dih Korea i Asa company motorcar company zong tla Daewoo zong tla hruaitu pawl nih that dih Korea cu sipuai sung zong nih that thluahmah ko an thinlung khi hmual ngei lo an lungdong fai tuk. Cucu ram pennak lut pawl nih khan khamh hau cang i cu ruangah honorary church timi pawl nih khan Korea zalan hi an train. Ngaihthiam nun khan train. I honorary mino pawl nih ngaihthiam zalan khan ziah i an thlah tikah kha ngaihthiam zalan kha vum tiah min vun thang i vawlei cung biatu min thang. Atu cu kha ngaihthiam nun zalan Korea drama kha honorary Khrihfabu mino pawl nih an tuahmi kha Korean tikatu ah an cawnpiak cang i cucu vawlei cungah tikatu cawnpiakmi a cang cang i atu cu ngaihthiam nun in kal ti lo kha zan an min thangmi kha ngaihthiam nun tlawm ti lawng an ṭhehpiak i atu leirul lei an ṭhial dih cang. Hlan lio ahcun leirul lo bak in ngaihthiam nun bak in khan an kalter i ei tu an hrem lawng ngaihthiam hna tikah min tami le kan ṭang dih cang. Laimi zong kan ṭang dih kan zoh kan ziah leh hnga lo ziah thong hnga lo ziah lehrul hnga lo ziah ti hnga lo te kan bawi zeitik ah lehrul te kan bawi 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 lehrul lo na dong lengmang ko. Kawlram zakha cu si lo tlawmpal ah lehrul cang. Lehrul ko thi dang tong ko te kan vun beng mu. Kawl mipi Kawlram zalan le Tuluk zalan cu a vun inn i tlawmpal inn hnu khin lehrul in aa thawk cang. A lehrul tikah diriam cikcek in lehrul dingah lam aa ong cang i a lehrul thluahmah ko. Korea zalan cu si lo lehrulnak hmunhma kha an ton lengmang ko na lehrul lo bon an in. Cun Korea drama vawlei cungah min thang ti si. I Korea i thluachuah co lo Korea ngan do tu Korea i vancung pennak lutmi nih Korea pakhan cawi. Cute a 94 in kal lio kha biahalnak kan tuah tikah zei ti Korea hin ti company vialte ah khin ti CEO thim caan a phanh ah khin ti Korea bolo daram sumu i oh sorry cakal dan Korea ram ah hin ti Khrihfa hi 30% um tu hi sinain pennak a lutmi hi 5% um lo. 25 cu Khrihfa sawn si. Cun le 70 hi Khrihfa an si lo. Korea ram ah Korea ram lu ye 70 Khrihfa an si lo. 35 hi pennak an lut lo. Panga nih hin Korea ram pen cawi bak ko ti si. Cucu CEO an thim poah ah hin ti Korea ram ah hin Buddha pawl nih hin kha CEO kha vancung pennak lut ma ti an thei lo. Sinain Khrihfa si maw? Miding a si maw? Tiah a thli den hal i a si din. Buddha vata vialte nih Khrihfa miding kha men pek dih ti si. Khrihfa pennak lut mi nih khan CEO te nan tuan dih. Le si kan lu ah khin 94 le si kan lut ah khan an mun an an pastor ka si na ti ahcun le si a ngan bik pa nih khan an upat colh lai ti si. Sak musanim na ti musanim ti upat colh ti si kei kha e lo te Philippines ka kal ve angki dawh dawh pa hru bawngbi dawh kan ka hru mi angki kha bengzual pawl angki rak si rak thei lo. Philippines ah dawh mi American cowboy angki bi kha mu outlet outlet an ti bia man foi bik mi ka cawk ve cu mu. E Philippines outlet ah ka va cawk i sabun angki a dawh tak mi sinan outlet ta khan mu a man foi tuk mi rak si. Kha kha ka cawk hnu zam dia a vun a kok di cang sinan ka cawk ka ca a dawh taktak mintang ki baka ka va lut i Philippine pawl kha angki kan duh tuk i la cawk an ka hal i kan cawk tu ven ti di o Ka dawt ka pum rua he kan nu kan nu kha le ka pahnih tin kha kha bing zuar mi hna Kawlmi kha passport ti kan bing an zuar zai tu kan rum lai tan rak kan ruah ve. Kan bek bak kha kan bek bak kha check ding ah min an thut dih cang. Philippines 43 ah khan Philippine mi vialte bek kha luat dih kan pahnih bek khan check. Muksan ne ka sir ti zong an zum ti lo. Muksan ne man ti zeihmanh rel lo an ka check piak dih. Kan bek an van hon an hon kan bek chung zeihmanh lo a lawng pi khi si. Bing nem mam cu. Angki ṭha hmanh um lo. Cuka hrukmi ti lawng kha ṭhami si. A chung ah zeihmanh um ti lo. Cucu Philippine pa ni dang thi lengmang. Pastor pa nih na pungsan hi bing ta ṭhin a lo caah an in zum ti lo an ti. Kaa hrukmi kha mak tuk cang i bing ta ṭhin a lo caan pastor pa nih chawk tuk cu mu. Korea pa mungsan nim na ti zong zei an rel ti lo kha ta mungsan nim na ti zei an rel ti lo an ka chak an kan check ko. An hon ti zeihmanh um lo. I Facebook ka dih mi hna te. I ani cu thilri ngeimi le aa dawhmi kha zei an rel lo. Kha i hi panga pawl in nun bak nih khan Korea ram pe cawi ko ti si. I kan nih kha Korea ram kan va lih lam hi panga hi kan va lih lam su. Nga ya khain hung hruaitu pawl kha Korea ram i thluachuah co bikmi Khrihfabu pahra kha kan va lih lam si. Ah lila cawk si lo zingka pali in kan tho i kan lila zan pahra tiang 11 tiang it cam kan nei lo kan halmi paoh an kan lehmi paoh hi ṭial cawk si lo ka ṭialmi khi an ka ṭial zeitluk in an lungput khi hmual a ngei timi khi cucu ka ṭial cu hi cu ruang tu le sepa halmi ah khan kha kha khan hnu khan kei zong kha thong ka zaka sung pal pali Korea ka phan hnu khan kingdom timi process kha ka vun pem ve i ka vun doi tikah cun ti atu nai kan chimmi ka hin duh timi hi mu Lai holh an duh timi kha will ti ko si mu willing duh bia bia thong cu bia kan duh ti bantuk mu Bawipa Jesuh kan duh vancung phan Khrihfa kan simi hi duhnak na ra mu si duhnak cu te seba ti bantuk kan thong than tu nen kan than mi thong tha mu thong tha kan duh Korea chuan co tuk timi thong tha kan duh Korea va kal an chia tuk in lungdong kei kha reng na siapa na phung chimmi kan ngai Korea ṭhatnak lawng te na chim i kan i Korea kum sari kan um i Korea ṭhami pakhat hmanh kan hmu lo ti si. Rangoon i pa ka chimmi siapa na phung chimmi ka ngai Korea ṭhatnak lawng te na chim i cucu Korea kum sari ka um i na chimmi pakhat hmanh ka hmu hna lo. Korea ṭhami pakhat a chia tuk lawng ka ton hna ti aw si maw ti keimah ka ton na tong maw ti na ton ho te pawl an si ti kei cu pawl ka ton vancung kan mi ton hna. Kei cu a chia bikmi lawng te ka ton ti. Cu tikah Korea ummi nih khan Korea ṭhat lonak lawng te an hmuh. Kei kha Korea ka um lo i Korea i thawngṭha simi Khrihfabu ṭhangcho mi pahra thawngṭha kha kan va kal hnawh tikah hmuh kan duh tukmi kan hmu duh kha duh timi cu willing mu kan willing. Ni Khrihfa pawl hi Khrihfa na luhmi hi nawl ngaih duh ruang si loin thluachuah thawngṭha zuan hnawh si cu. Thluachuah mu. Thluachuah vancung phanh ti bantuk hell tlak lo ding ti bantuk kan duh. Kan duh i kan duh hnu khan dawt duh hnu ah dawt Falam holh ah cun duh dawt a ti a daw ngai Lai holh ah cun duh dawt um lo ti Hakha holh ah cun duh le duh dawt le dawt Falam cu duh dawt a ti a pahnih a pe a ṭha ngai duh dawt duh hnu ah kan dawt kha love love process mu na dawt hnu ah kan ti zumh kan zumh cang. Nungak khi na vun duh lai i na vun dawt lai i na vun zum lai i cu hnu ahcun ṭhit a hau cang. Biakam hau cang. Nu nupi ṭhit i biakam lo cun a si kho ti lo. I Lai lei zongah nungak khi kan kan ṭhit lai ti lo biakam lo in a duh ti lo. Kha tiah biakam hau cang. Biakam hnu khan biakam hnu cu bia nan i kammi kha nawl ngai bak hau. Bia nan i kammi kha zum ṭhan zong hau ti lo. Ni na mi tampi cu biakam khit aw zumnak an thiah than ṭhan lengmang cang. Zum hnu ah bia i kam sami kha zeitindah biakam cu zum ṭhan hau he. Kan zum hnu bia cu kan i kam cu. Cu zum hnu bia i kam hnu yan yan kam zum ṭhan lengmang hau. Ni ni ah kan nih cu biakam hnu khan zumnak an kel lengmang. I atu lio event pawl cu ti zumhnak an kir lengmang i hmai an fong ti lo. Biakam hnu cun ti biakam mi nawl bak ka ngai ding panga. Nawl na ngai hnu ah khan ti trust build kha. Hi trust le hi believe hi Lai holh ah cun mu zum si ko seh mu. Zum a si hoi. Trust timi cu ti ka cungah thil chia tuah ti lai lo timi zum khi si. A ka hleng ti lai lo. A ka hleng ti lai lo. a ka hlawk ti lai lo ka cungah thil chia tuah ti lo ti va zum khi zum mi si lo hi cu amah Bawipa i Bawipa kan va zum mi kha si ko mu atu hi cu si lo kanmah cungah lehrul ti lai lo timi zum khi hika zum hi cu Bawipa a ṭha Bawipa cu khamtu Bawipa a si a ṭha Bawipa a ṭha tulio mi zumtu pawl event pawl in God is good to our nation Bawipa cu kan innchungkhar ca a ṭha Bawipa cu kan nupi ca a ṭha Bawipa cu kan pa ca a ṭha Bawipa cu kan fale ca a ṭha kan ca a ṭha tiah a aumi pawl khi nawl ngai si rih lo cu Bawipa ṭhatnak khan chim chom si cu atu Bawipa cu kan innchungkhar ca a ṭha Pentecostal pawl i hriamnam ngan bik Bawipa cu kan kan dum ca ṭha kan innchungkhar ca ṭha kan fale ca ṭha tiah an kan au peng kan nawl ngai ti lo i an rawk ko. Eh Bawipa ṭha ti pawl zo to khen rawk hoi cang hi ti sang. Hi cu Bawipa a ṭhatnak na zum ko sinan nangmah cungah a tuahmi kha kha ka cungah thil sual tuah ti lai lo tiah na zumh. I harnak na ton caan na tlik tak. Harnak na tonmi cu thil chia tuahmi si tung lo. Na nun pe rem duh ko cu. Kan cungah tlungmi khi thil chia tuahmi si tung lo, kan nun pe rem duh cu. Asia mitsur kung a te tan ding ah namte a put a va kalmi hi mitsur kung nih a tlik tak maw? Mitsur kung cu ke ngei lo tin a tlik khawh lai ti sawi lai. Mitsur kung tam ding ah kalmi khi mitsur kung na tlik tak maw? Baibal sin ti mitsur kung cu ti a te vialte kan thlong lo ahcun thei tlai lo ti si. Cuno kan duhnak vialte thlong hau cu. Cucu mitsur kung cu ke ngei lo tin a tlik khawh lai ti kan cu ke kan ngei ve tlik ta hau hoi. Kan duh lomi vialte tlik tak hau hoi. Kan trust timi cu ti Wool, wool timi a um ti lo. Hihi cu sersiam sang. Hika hin a bote lai i a bote lai i kan duh lo i hlonh hau cang. Cucu a fak tuk lai ti cu kan theih ko ee. Sinain hlonh hau ko cang te hi ti ṭha. Hika hin a bo ṭhan hoi i kan duh hoi ti lo i ka ka hlonh hau cang. Cucu lapphak ti din bantuk ti chiam i a hlonh kho lo cu mu. Operation bak tuah hau cu mu. Tuah hau cang. Hika na bo hoi kan duh hoi lo hlonh hau cang. Kan duh lo nak hlonh dingmi vialte cu trust tuah dingmi ahcun ti hlonh hau dingmi a fak bak cang. Cu a fakmi na hrial chung vialte cu kan hmet lio ah Laitlang ah kan hmet le lente kan i cel kan i cel zan le inn kan phan i kan ke kan khol tawn i a donghnak kan ke khol ni cel ti lo i nan cek kha tel te zarh thum kan ke khak cang. Kan ke kan hlo in kan tlung i kan nu nih kan nu le nih na ke kan ṭawl la tin duh lo ti si ko ya a fak khatin na um a kak chinchin lai ti a kak zong kak ko seh kan ke khol an duh ti lo a kak zong si vawlei aa benmi cu kak cu kan ke khi vawlei aa ben an kak cu vawlei aa ben lo lo lawng khan a kak lai lo cu kan cu vawlei aa benmi kan khol ti lo a kak cang kak A kak cun kha a kak deuh ti khawh kan duh lo deuh a kak deuh ti khawh kan duh lo deuh hnu cun a kak tuk hnu ah sizung an phan sizung ahcun ti khawh ti lo cholesterol khan kan thup piak zei ti cholesterol khawh lo ti zei nan ti vitamin E cu cholesterol nan ti maw cholesterol khawh maw atu lio hin zei ti vitamin E kha a rangmi te kan i thumi khi Vitamin E khi ka khuaruahhar ke zong on thil cu a oh Vaseline Vaseline oh Vaseline ti tak American Vaseline an ti oh Vaseline kan thup piak cu Vaseline thup hnu cun a vun dam ṭhan i cun cun kha na rim ma ti rim kha ti khawh cang Vaseline thim hnu lawng ti kan i kholh cang cu Vaseline thuh hlan lo i ti kholh cu a ngah bak lo kha bantuk khan hika trust mi cun Bawipa nih khan trust a vun tuah hnu cun ti kan kha a tuah lo lawng kan trust worthy na phan lai a ti zumhtlak na si lai zumhtlak si hnu lawng khan chiti tuah na hau lai kan nih tu lio i Pentecostal pawl cu duh cang kan toih lengmang chiti duh cang kan chiti toih lengmang chiti tu America tu thawngtha chimi Pentecostal pawl cu anointing an ti a duh cang anointing an pek lengmang anointing voi thong khat pek lengmang anoint hlei lo tangkan cawk hau bang cu ah se upa u lai anointing pi me a ko la khe tin dai thong nga dollar thong nga tin han pe anoint pe thong nga nan cawk i in an phan anoint tlau dih an tang thong nga cu di man cang Hai kum ah ni kum ah noi ka pek mi kha ka tangka tlawm deuh ca se thong hra in va cawn ning ti thong hra rak pul den nan ni ron ter i a tlau dih ṭhiamṭhiam. Tu le Pentecost phungchim tampi hi tangka kawl lang an hman. Hi anoint timi zumhtlak si hnu i pek dingmi kha duh cangka in an pek colh. Are you willing? Yes, willing me. Come on. Phuk non kan pek. A lawm tuk tangka um pek ta ve. Tu lio i America tangka tampi pek i a hrut min tam tuk. Na fa kha tamara si ding ah non kan pek piak lai an ti. Nangmah kha Pathian mi sinah non kan pek piak an ti. An duh cangka in ni kan duh cangka in pek so. Duh hnu ah dawt hau rih. Dawt hnu ah zum a hau rih. Zum hnu ah kha van biakam pemh a hau. Biakam thar pemh hau. Biakam thar pemh hna nawl ngai hau. Nawl ngai hnu ah a kan remh lai. Kan remh lai. Remh hnu ah trustworthy kha. Trustworthy si ding ah hin ti Jesuh nih trustworthy si ding ah hin Mathai chungah ka zoh ta lai mu. Eh, rawl rawl um cang maw? Eh, trustworthy chim na chim ta lai mu. Mathai ngan 13 kha zoh ta lai mu. Trustworthy chim ding ah Mathai ngan 13 vancung pennak Jesuh nih chim hna nain mu trustworthy chim hmasa cu Mathai ngan 13 ah chim hna nain trustworthy kha. Mathai ngan pahra a me 34 in 39 tiang. Matthew ngan pahra a me 34 in 39. Lai holh me kan rel le me kan rel deuh hnga. Lai holh hodah Lai holh a rel a rel khomi kei zong Lai holh Bible kha ka nei na. Eh, yes, mai kan tak lai mu. Mathai Tlangpi daihnak si loin vainam Vawleicung ah daihnak tlunter awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Daihnak tlunter awkah ka ra lo, vainam tlunter awk tu ah ka ra. Ka ratnak chan cu fale hna le pale hna dohter awk, fanule hna le nule hna dohter awkah a si. Nan ral ṭhalo bik hna cu nanmah innchungkhar chungmi lila an si lai. Ahohmanh a nu siseh, a pa siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awkah aa tlak lo. Ahohmanh a fapa siseh, a fanu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awkah aa tlak lo. Ahohmanh a vailamtahnak kha aa put i ka hnu i a ka zul lomi cu ka mi si awkah aa tlak lo. A zaam mah kaa tiang ma? Ahohmanh a nunnak humnak a duhmi nih cun a nunnak cu a sungh lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun a nunnak cu a hmuh lai. Pakua, thum kua, 39 tiang. Mathai ngan pahra he 34 in 39. Do not suppose that I have come to bring peace to the earth kha vawlei ah daihnak pek ding ah ka ra lo ti. I did not come to bring peace but swords. Daihnak pek ding ah ka ra lo, namte pek ding ah ka ra ti. Zeiruang ah nawl a ngai lomi pawl kha daihnak pek lai lo. Kan ti kha minung vialte a ruat cu si lo, nawl ngai lomi ca tuahmi si. For I have come to turn kha turn ti cu ka let dih lai ti nawl ngai lomi pawl kha a man against his father, A pa nawl le a fa nawl ngai lomi kha ralak a chiah hna lai ti. A daughter against her mother. Nu le fanu zong kha ralak a chia lai ti. Bawipa nawl ngai lomi. A daughter-in-law against her mother-in-law. Fanu vapa le fanu pi zong kha ralak a chia hna lai ti. A man's enemy will be the member of his own household. Nan ral ngan bik cu nan innchungkhar kan chiah hna lai ti. Atu ah nu le pawl nih nu le pawl nan va le nu nan duh ning khi nan va le nu nih an fapa le nupi a duh ning khi a zei a tuah paoh khi Rawl thaw chuan piak zong ah ei lai lo. Ka fih ti ko lai. Cutluk tiang kan chiat hna lai ti kha. 37 nih anyone who loves kha loves kan si. Anyone who loves their father or their mother more than me ti a nu le pa daw lai lo ti lo. Nu le pa daw hlah ti lo cu Jesuh nang dawt deuh bak ka duh lo. Nu le pa dawtmi khi Jesuh lonhter bak ka duh lo. Atu le Khrihfa nih Laitlang phaisa nan kuatmi cu Jesuh nang nan dawt deuh cang cu. Si lo maw? Jesuh nang dawt deuh bak ka duh lo. Amah lonh cu a duh bak lo. Atu cu sunparnak sang bik dong an i pe cu mu. Upatnak sang bik dong an i pe cu mu. Jesuh dah lawng te. Isaiah 48 ah cun ti mei mei vutcam ah kan ser dih hna lai ti si ko. Atu upatnak sang bik an pekmi vialte khi vutcam ah ka ser dih lai ti minung kha. Upatnak sang bik duhmi vialte kha vutcam ah ka ser dih lai ti si ko. Vutcam an sang bik kha. Kan anyone who loves their father or mother more than me na nu le pa daw hlah ti lo dawt tuk ding si nain Jesuh nang dawt deuh bak duh lo. Not worthy of me ti worthy kha trustworthy keimah zumhtak a si nemam lai lo ti. Bawipa he cu a tlak bak lo ti a tlak bak lo. Worthy of me ti anyone who loves their son or daughter more than me is not worthy of me kha. Abraham kha a fapa Isaac ma dawt Bawipa. Isaac la ka pe ti lio khan raithawinak hmun a phan usila te. Atu cu kan nupi le he zarkhat kan i ṭhen hmanh ah pe Bawipa cu kan lungfak cu. Si lo mei. Tu American ah nu le va va ṭhen cuahmah lio si. Nan i ṭhen cuahmah lio nan lungfak tuk mu. Kha zei ruang le si Bawipa na kan dawt deuh ca si. Bawipa na kan Bawipa sin nih amah na dawt deuhmi paoh an hlonh piak ko lai. Laimi na dawt deuh zong ah Laimi hlonh ko lai. Na khuami na dawt deuh zong na khuami hlonh ko lai. Denmark ka va kal lio ah ka fapa ka naupa pakhat nih khan Lautu ah ngakṭah inn a sak i phaisa a kuat i an nuva an i ṭhen bak. Nuva an i ṭhen. An nupi kha namte in a sawh. Kuat lo ding an i el i namte in a sawh. Namte in a sawh i an i ṭhen i thong tla. Cucu kei nih ka timi cu Lautu ngakṭah na dawt ruangah Bawipa nih an dawt hlei lo. Ngakṭah cu Bawipa nih a dawt ko, nangmah dawt hau lo. Atu ah ngakṭah ngakṭah dawt dingah Bawipa nih mi a kawl bal lo. Amah nih a cawm dih ko, cawm dih ko. Jesuh nang dawt deuh harnak zeihmanh lo. Kan mu kha. A nu le a fale keimah nang dawt deuhmi cu ti keimah hmai ah cun aa tlak bak lo ti, aa tlak bak lo. Worthy. More than me is not worthy of me. 38 Whoever does not take up their cross and follow me is not worthy of me kha. A vailamtah aa put lomi keimah he ni tlak bak lo ti. Kha vailamtah timi si nifatin te na tonmi khi Bawipa nih Bawipa nangmah nih ka hrawh piak lo na timi Bawipa na fialmi khi nangmah ton duh lo. Nifatin te na tonmi harnak le ṭihnungmi le retheihnak vialte kha nangmah nih ton in put lo in Bawipa ka ka phurh piak lo na timi khi atu zong cu Laitlang kan domi kha Bawipa kha remnak kan tuah piak lo ti cu vailamtah Bawipa an phurhter. Mah nih biaremnak tuah hau cu. Kan vailam mah nih biaphurh hau cu. Bawipa kha ka phurh piak law a timi cu ti a vailamtahnak mah nih put lo in keimah ka zul lomi cu ti keimah he aa tlak lo. Whoever finds their life will lose it. Mah nunnak a kawlmi paoh cu a hmuh cangka in a sung colh lai. Sung colh lai. Whoever loses their life for my sake will find. Keimah ca nunnak a pemi cu na nunnak tu a hmuh lai. Bawipa ca i a pemi cu thluachuah tu co lai. Dr. Khang. 38 nak 40 nak. Anyone who welcomes you becomes welcomes me. Nangmah an cohlangmi cu keimah a ka cohlan ee. Kha kha an cohlangmi timi kha aho le si hnga? Kha lio ah khan Jesuh nawl ngaimi kha si. Bawipa nawl zulmi kha nanmah ka nawl ngaimi an cohlangmi cu keimah a ka cohlan ee. Hi ni nih Bawipa nawl ngaimi a cohlangmi an um lo. Cohlangmi an um lo. Khrihfa bupi zong hi le America Khrihfa bupi zong hi Bawipa nawl ngaimi a cohlangmi an um lo. Laitlang ṭhatnak tuah an cohlan. Kan bu nih Laitlang cawi lai ti bak so, Laitlang cawi nih tin. Dollar nih miphun a cawi ahcun American pe cawi lai cu. Si lo maw? Tu American hi Bawipa na cawi lo. A nawl ngaimi nih an cawi. Bawipa nawl ngaimi nih an cawi. Atu Trump meithal kahmi khi nan hmuh ko lai. John F. Kennedy an rak kah lio ah, atu Dallas an rak kah lio ah lampi bak ah a nupi he sunparnak bak he motor an i cit i Jacqueline kan ah cit Kennedy John F. Kennedy kan ah cit i dawh tuk in kal lio ah a cal bak an khen cu. Motor a thlimi bak ah cal an khen cu. Atu nawn a dir ko mi kha an kheng lo cu. Roto kha. Motor a tli lio mi bak ah an kai i cal an khen. Thok pat an kah ko. Sunparnak kawlmi pa John F. Kennedy. Motor a tli lio mi bak an kai i cal bak an khen. Atu Donald Trump a dir ko mi an kai i an khaw te an khen. Kha a dirmi kha ma fai deuh kan motor motor cikmi kha Bawipa nih a tinh cangmi cu khen lo nga lo. Khen ko. John F. Kennedy cal bak an khen. Hi Dallas bak si mu. Motor pa bak mong i mong bak i kap tu pa nih a mong lio bak ah cal bak khen. Tu Donald Trump cu a dir ko mi pa bak kha sakhi ka lan kai. A dang khen cu poi lo hnak kho theng mong khen cu mu. Hi na khen cu lo poi lo cu mu. Bawipa nih hi khen ter si lo. Ahohmanh a van ṭha ti lai cu mu. Atu cu hnakhaw bak khen tikah a van ṭha ti ngam si ti lo. Hnakhaw hmanh ah a nem bik ah an khenter. Amah hmanh nih ka van ṭha ti lo, Bawipa nih a ka kham ti bak ko cu. American mi ahohmanh nih an duh fawn lo. Bawipa nih a duh fawn. America mi nan duh bak lo. Atu America mi Pu Trump a duhmi pakhat hmanh ka hmu lio tiang Laimi zong ka hmu rih hna lo. Laimi ka tonmi pawl nih Trump an ti lengmang anmah hmai khi Trump an ti han Trump anmah mui zong khi minung mui lo ti lo huatnak huatnak bang an chim. Khi tluk an duh lo nain Bawipa nih duh cu. Cule anih khi te lo khi tluk an huat nain zeitin ram a dawt khawh. Hi tluk ka huat zo ka chuah ka di bak ko lai. Bye bye. Hi tluk ka rum ko mi dah hau ka inn ah ka um lai na ma America mi na va thi dih ka ti lai inn ah ka um ko cu. Cu a ngeihmi vialte kha kaltak riangmang i meithal ah ka tam hna cu. I kan zeiti Bawipa nih keimah ruangah huatnak a tong ngam lomi an i tlak bak lo ti lo. Cu ruangah anointing pek ding ah hin Bawipa nih chiti thuh ding ah hin ti zumhtlak si tiang Bawipa nih a kan hngah ko. Kan nih tulio Pentecostal pawl khiat an sa i, do you want to be anointed? Yes, anointing, come on, come on. Hmai an an dir anointing, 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 anointing. Tlangrian phawt an phawt cu vancung pen ah aa thukmi an thei lo. Pentecostal zong nih vancung pen ah lut kho lo. Doctrine in luh si lo cu nawl ngai in luh si. Tulio ah nawl ngai lo bik cu Pentecostal hman si lai cu. Thiang Thlarau ṭhawnnak kha anmah duh ning an hman. Bawipa nawl ngai an hmang lo. Curuangah AG ka si ruangah, UPC ka si ruangah, CJC ka si ruangah, Baptist ka si ruangah, Presbyterian ka si ruangah thluachuah ka co lai timi cu Korea thluachuah an co timi he an lo. Korea thluachuah co cu va zoh tikah Korea khua chungah va kal uh duh an nung lo tuk. Kan nule Japan ram a kal lio kha Japan hi Laimi kan fale nih rawl ei an kan dang i Japan Japan ah khan tu cu ah khan Korea nu dawr ah va ṭhu i Korea nu kha zia chia tuk lawmmam i ṭhutdan bak he tin A tuahmi cu a tuahmi cu amah cu ka thiam lai lo nain mu. Amah cu ka thiam lai lo nain ṭhut in bak tin tin a ti. Ti a tuah tikah ka ring ti kan mah ṭhut in bak kung te suk ko cu. Rawl kan ei lo bak suk ko cu. Ka Laimi ka fanu nih ka pa ka leh cang lai ma a ti. Na na leng nga ti nangmah hlonh cu ka hlonh thiam ve ko ti le ka va hlonh ve lai ti. A hlonh a kan hlonh hnawh ko cu rawl dawr bak ah Korea nu. Kei nih ah amah a zia si ko lai ka ti. A zia Korea pawl cu an zia hrim a chia rengreng a ti. Thantlang holh cu rengreng a ti cu mu. Korea pawl an zia chia rengreng a ti. Sita ka ti man ti tu tu Korea rawl dawr ei cu nuam bak lo an zia chia tuk. Cabuai zong kan hlonh hnawh, ṭhutdan zong kan hlonh hnawh. Cu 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 Korea ram cu Korea ram cu cawi hnga. Zia chiami ram cawi ti cu. I Korea thluachuah timi cu ti. Ka Korea mi kha chim nu Korea mi he chim nu mi si lo. Pennak a lutmi hna nih khan an nam hmun kip an cawi. Korea themang si lai lo. Korea pa pennak lutmi Europe a phan zong a cawi ko lai. Pennak lutmi pa a phanhnak kip ah cawi ko lai. Abraham zong kha Iran ah um i Bawipa nawl ngai i Canaan ram a phan i Canaan ram ah cawi ko. Canaan ram cu misual bik umnak si ti si. Misual bik umnak kha Abraham a phanh tikah aa cawi ko. Cun Bawipa pennak chung nawl na ngaih ahcun na phanhnak kip ah cawi ko lai. Cawi ko lai. Cuticun te tuna chim i rawl ei can tuna phan cang siapa vun chim. I siapa nih tan chim mu event timi cu ti tule event cu ti event a ṭha lo si lo event ṭha lo si lo tunai ah Bawipa Bawipa i anointing te hna kha process tampi hnu a pek dingmi kha duh cangka an pekmi khi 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 phiat lan an zulhmi khi event ṭihnunmi cu ti phiat lan tam tuk. Phiat lan tam tuk caah khan ka chim duhmi kha si. Event ṭha lo si lo. Bia bia tang hla cabuai na phit tikah cabuai on na duh i kum hram thawk in siang na kai ah ca zo loin cabuai na phit lai le mikhun na cawk. Na cawk mikhun cawkmi pa rak ong i kum khat chung ca zomi pa sung kha aho dah na upat deuh? Kum khat chung ca zomi sungmi man na upat deuh cabuai phit le mikhun cawk i ongmi. Kan nih Laimi cu ah hi pa hi kum khat chung ca zoh na ong bak ko a thiam kho ning hi kan ti mu kha. Event cabuai on thengmang kan duh cu. A sungmi pa kha kum khat chung zoh a thiam lo ning i a sung ko an ti. Ani kha kum khat chung a zoh i a sungmi kha Bawipa nih a chung ah zeidah tuah duh tuan thei lo. A hmai kum ah zoh ṭhan hoi lai i kum khat chung zoh a sung kho men. Sin a chung ah caan a khat dih lai a nun chung thluachuah a copi te lai. Thluachuah a copi te lai. Ka pu nih a chimmi kun chim to lai mu. Kha cu ka pu kha a palh ti nak si lo mu. Ka pu nih a chimmi amah lila na theih lomi mu. Ka pu kha Rangoon ah siang rak kai. Hi ka nu ta hi thong ka zuk ka 60 ah khan 58 ah khan Rangoon ah siang rak kai. Cu lio cun 58 cu Kawlram cu ah khi a rak bei a buai lio si. Ing Song Sui ah an ti U Ne Win khi tu bantuk khi Silam ral bawipa si tu Min Aung Hlaing bantuk hi Ing Song Sui ah kai lio si. Ing Song Sui le rak kai lio ah khan ka pu kha Rangoon ah siang rak kai. A hawipa he siang kai ti. I U Mang Tling timi kha atu America a thi cang. Cu lio cun U Nu i U Nu i a tuimun si. U Nu i tuimun sa U Mang Tling kha Rangoon ah khin U Nu tuimun pawl inn nganpi khin pek i cu inn nganpi cu U Mang Tling nupi ngeih lo caah tlangval si caah tlangval lio te U Nu tuimun sang cu i Laimi khuailan te kha ngah ve sai cu. I tikah U Nu inn ah khan inn nganpi an pek i U Nu kha cungah sorry Mang Tling cungah ummi nupi ngei lo tikah khai Mang Tling inn ah khan tangkua pawl cu siang kan kai ti. Ka pu zong tangkua kai ve, a hawipa zong tangkua kai ve. Tangkua kai ve tikah ti ca hi kan zoh ti zan zanlei khua vun mui ca kan zoh. Ca kan zoh tikah U Mang Tling ah hawikom a rak hruai hna i a cungah cun naingan yi kong chim ti. Chim tikah cun ca ka zoh ah khin naingan yi kong chim tikah kan lungthin naingan yi a lut ve cang i ca ka zoh kho lo ti. Cu ruangah ka pu cu zei ti hna hnok ka ti ka it ti. Zan pari hrawng khin Mang Tling hawi le pawl naingan yi kong chimmi ah khan ka it cang ti. Ka hawipa cu ca a zoh ko i kha an chimmi kha ngai ti. A ngai ti ca ca zoh ko zan pakua na pariat pakua pahra hleikhat hleihnih tiang zoh i 12 a it. Kei cu ka pu cu zinglei pali ah ka tho ti. Zinglei pali ta Mang Tling hawi ko um ti lo. Zinglei pali in ca ka zoh. Ka zoh i ka hawipa zinglei pali tho kho ti lo ti. Kha ti khan tangka na kai i ka pu cu zinglei pali zoh mi pa cu tangka tangka cu ong ca zoh ca mu. A hawipa cu ca zoh ko na a sung. Ka pu nih ti ca aa zuam tuk na a sung e ti. Mu kha. Cu hnu ah tangkua cun tanghra cun kai hoi i ka pu cu tanghra ong hoi. Zinglei pali ah zoh lengmang zan mangtling caan ah khan ai lengmang i tanghra ong. Ka pu cu buai ngai i le cang ah siang sia ci tuan. A hawipa cu tangkua kha voi hnih a phi i a voi hnih den a sung. Umang pawl i bia an chim i ngai tung lo khan a sung i Matupi an rak kir. Matupi an rak kir ka pu cu Matupi ah khan sia ci cong ung ci mu tu le pinya in hmun bia ṭhet cong ung ti pawl kha ṭuan i a hawipa cu tangka kong he sung caah khan cazi ṭuan. Cazi ṭuan i a rauh hlan ah party kha rak kai ciammam i kha a hawipa tangka kum nih sungmi cu party uk ṭha ṭuan cang. Ka pu cu a lelan cang u in mu lelan a lelan cang u in ṭhedan cang u in a kai a kut tang a phan cang. A hnu ahcun kan inn ahcun a hawipa cu rak tlung i bia nih ruah tikah a hawipa tangka sungmi nih ka pu kha a tei tuk cang. A hawipa cu Kawlram kong a chim kho, u Ne Win kong chim kho, Rangoon kong chim kho, party kong chim kho, Laitlang kong chim, data party a pitu party a pitu council a data party a tu hmu a te Kawlram kong ka pu cu tangkua ca lawng kha thiam cang. Tangka ca lawng thiam cang. Cucu kei kha tangka kai le ka pu kha an i chawnh i ka zoh tikah a tei tuk tangka pa nih khan zeidah ka chim duh chunglei ah ca rak cang rak ong lo nan chunglei tumtawr ka sersiam i hruaitu bia cang a thi hmanh Australia ka thi tangka ong lo tangka ong lo ka pu cu buai ngai tu hi tar tiang hi pinya i hmun a dong tu tiang hi pe pension lak i nai zong thei ti lo sipuai zong thei ti lo thlachuah zong thei ti lo saka lawng lawng thiam Zingka pakan ca chim zan le pathum dang ca chim hnu ah pali in cun meithal ah put ramlak a phan cang. Zan pahra ramlak a phan. Zingka pali ah pali a tho i sa va kai zingka pakua siang kai rak phan i sa cu ngal a ka vuam a ka tam tuk a ka. I ka ti lang cu ka pu cu saka a thiam tuk a fale kan rok dih. Fale ka tang kan ong kho ti lo pakhat hmanh. Ani tangkua pa cu fale kha ca thiam ter dih hna. Mifim a chuahter dih hna. Kha e ka lawm tuk. Siseh mu. One in eight tiang a ṭialmi khin seven tiang khi ka van hal duhmi si. Lam he one khi duh, two dawt, three zumh, four khin become, five khin nawl ngeih, cun six a khin zumh, seven cu zumhtlak si ti sele mak hi a phi taktak an tlinnak cu zumhtlak si khi si. Lama vialte khi keimah ka hmuh ning cun a lang lomi lawngte si. A lang lomi lawngte si tikah khin mah i a phi a langhnak khi cu zumhtlak si khi si. Lanin ni ah a fawinak cun thil khi vawlei si ca khin thil khi a hmaan le hmaan lo khi a kal ṭi peng. Biaknak si zongah zei bantuk si zongah le zumtu nih cun thil a hmaan lomi khi cu sining tein kan doh ding si ko lo maw timi kha trust and loyalty timi khi zumhtlak si timi khan cun a chuah khawhnak ding cun keimah i ka pom dan cu trust timi kha zumtu nih cun kan kalpi ding bak si timi kha ka kalpi dan si. Kha vialte a lang lomi khi an chim la a hmaan din kan ruah ko lai nain trust and loyalty timi khin a phi a chuah lo si khan cun mah vialte ka cu ka pom kho lo keimah cu. Le mah ca cun makha nangmah nih hrilhfiah nan hrilhfiah khawh ning khin tahchunhnak ah pakhat chim ka duhmi cu thingkung pakhat kan cin, keimah nih ka cin ve, pakhat pa nih cin ve le keimah nih ka fel ngai thil lamang ning law a thei a tlai lo, a thei tlai tiang kha a phi cu si. Nain pakhat pa nih khan a holh lo tein a tuah peng ko. Nain keimah ka veimi kha tanṭimpi a thi, biakamnak hrawng khin va ti ko ning a thi, a dih. Cun pakhat pa nih khan cun holh lo tein ti a toih, a zohkhenh le zumhtlak sinak timi a theitlai kha ṭha tein a hmuh. Mah kha zumtu nih cun si ding si ti khin keimah cu ka hmuh dan si. Mah karlak vialte khin biachim holh rel zong khin thiam ngai men ko la, minung sinak mu a phunphun khin ti ko lai. Nain zumhtlak a si lomi kha cu doh ding si ko lo maw timi kha keimah ka pom dan cu si ma kha zaangfah tein kan let ka lawm. Ṭha bak mal ngei tuk. Cun dang Halloween mi ma e. Keimah nihin chun caan ah siapa he mihel ṭi ding hmaiton te caan ṭha ka hmuh tikah hin lawmhnak tampi ka nei. Nikum ah khan phone chung khan kan i rak chawn bal le kha zong kha thluachuah keimah thluachuah ka ruah ai manh lo tuk bu khan phone kan rak chawnh le ka nu hmang khan kan i rak chawn bal timi te kha phone meng ve messenger sorry le oh ni nikum ah khan kan Khrihfabu ah khan caan te kha kan rak hal le kan van ngah dengmang te nak khan Pathian nih rem a ti deuh lo le Elizabeth nu ka si le le kha kha ca khan tuzan na van rat i hi bantukin kan Khrihfabu caan na kan pek mi hi kai rak ngaih tuk biahal ding tete fian lomi zong khi tampi ka nei sihmanhsehlaw hal zia zong khi ka thiam lo le khi ka lung zeitin ka ti lai zumhnak lei zong ah siseh cathiang zong kan rel lo kan relmi zong khi khi kan thei kho lo ngakchia te mino te kan si ti khin tampi khi khi nun zong khi cawn kan hau cun nawl ngeihnak lam zong khi siseh law tampi khi kan chambaunak khi na cu caan tuzan caan tuzan lei caan ka khuaisan ding zong hi nan theih ciami zong a si kho men sihmanhsehlaw ka lung a buai ve nak le kai tapnak si caah khan keimah bantuk in ai tap zong nan um kho ve men timi ruahchannak he khan ka van halmi a si. Hal zia ka van thiam deuh lo sual a si zong le ruah zia rak ka thiam lo mu a thiam mi nan rak ka bawm te u law. Hika zawn ah vancung pennak timi kong ah khan kei cu thawngṭha zan kan ngeihmi pawl kha si deuh la nihin caan ah khan vancung pennak kha nawlngeihnak lawng luh khawh si na ti ruat ah ka ti. Le mah kha keimah ka rak keimah Pathian bia kai rak fian ve ning ah khan cun zumtu pakhat kan si ahcun nawl kha kan ngeih ding khan ka ruah le kha zumhnak ah khan zumhnak nih khan a ṭem bia rua ti ruah khan ka rak ruah tawn. Zumtu zumtu ṭha zumtu dik ka si ah khan cun nawl kha a ngeih a hau. Zumtu ṭha a ka lawng zumtu ka si ti si ah khan cun nawl ngeih lam kha cu a har tuk cang. Cucaah cun kei kei nih ka rak pom ning le mi Pathian bia ka rak ngaih ka rak vei lo ve ning ah khan cun zumhnak timi le nawlngeihnak timi a kal ṭi khin ka ruah. Khin ka rak ka rak lak ning khi a si le na van chimmi ah khan pakhat te hika Mathai thawngṭha a ngan 11 a ngan 11 a hme 11 chungah khan tipil nu hrin nu chul chung a chuakmi minung vialte lakah Johan tipil petu Johan hi a lian bik sihmanhsehlaw vancung pennak ah cun a hme bik nak hmanh in a hme deuh timi kha Bible ca khan a von um le atu a vancung pennak kong kan van cawn tikah hin na van kalpi ning kha ka van fian ning ah khan cun zumhnak nak khan nawlngeihnak deuh kha nawlngeihnak khan vancung khua kha phanh khawh ding deuh khan ka van ruah sual bia khi maw si nawlngeihnak deuh kha na van chim tikah khan Johan Mathai thawngṭha chung ṭhiamṭhiam ah kan hmuhmi cu ahohmanh hrin ṭhan a si lomi cu vancung pennak co lai lo ti kha si. Kha tikah khan hrin ṭhan an si ko zongah biana ah ka van chim duhmi cu mi tampi cu hrin ṭhan kan si kan ti ko bu zongah khan vawlei cung a va si caah khin a ben ah zeiti ka tinak si lo nang siapa hna cu na ca nawl ngeih zong khi a va fawi men la nawl ngeih ding khi tampi um nawl ngeih ding lawng te hi si vawlei cung hi. Sihmanhsehlaw zumtu pakhat ka si ai timi nih ka hrin ṭhan ko ai timi pakhat nih khan nawl kha a ngaih lai la zat ceu tiang zong a va ngaih ko hnga. Biana ah nawl ngaih ding kha 100 tiang um sehlaw 50 tiang hna kha nawl a va ngaih hnga. Kha 50 a tangmi a va ngaih kho lo khan te zumtu a sinak a zumhnak ruangah khan vancung khua kha a phan kho lai lo maw nawl kha a ngaih thlu tung lo. Nawl ngaih nawl ngaih ti cu nawl ngaih nawl ngaih bia atu zong nawl ngaih ding bia kha a si ko. Le Biana ah nangmah bantuk hna nih na ngeih khawh viar ko hnga. Zapi kan caan kha nawl ngeih timi kha a tam ngaingai. Innchungkhar khuasaknak ah cucun nifatin te kan tlonlennak kha vialte kha teh nawl kha kan ngeih thlu khawh lo ah khan teh vancung pennak kan co dingmi kha khamhnak kan i fian ko. Jesuh Khrih cu Bawi le Khamhtu kan co ko bu zong khan kha kha teh vancung khua kha ka phanhnak ding kha a si kho lomi khi a si maw pakhat cucun pahnihnak ah ka van chimmi cu ka van hal duh ṭhan zan zan ah Elijah kha nawl a ngai tuk timi kha na van chim nawl a ngai tuk cun biakam hlun minung vialte zong kha kanmah kan ruah ning khin cun hi atu ah Bible ca zongah tampi kan relmi hna cu vancung khua a co viar ding a phan viar ding kan ruah le kha kha vancung khua timi khan zan zan na phun na thawngṭha a donghnak le ti khan pakhat te ka lung ai van tuai ṭhan mi cu keimah ka theihthiam lo ruangah tlawmpal ka mit a pupa le ka van fian lo ruang khin ma si hnga a donghnak lei te khan zumtu paohpaoh biakam hlun minung vialte zong kha vancung khua an phan dih lai Satan zong vancung khua phan ko lai na ti rua dah ka ti le mah kha zawn te kha mah kha te kha ka lung te kha a van buai ngai vancung khua kan ti tikah hin kan nih pawl ka chim bantuk khan Bible ca zong a rel kan relmi nih chun zong a lung a fiang lomi nih cun hrilhfiah zong a haumi kan si tikah hin vancung khua kan timi hi zumtu Pathian Jesuh Khrih cu ka bawi le ka khamhtu a si ti a cotu co ding lawng hin kan ruah. Kha kha zeitin kha zawn te zong ka lung a van buai ba timi kha aw timi kha a si ko. Le a van fiang dek maw ka ka biachim ning kha fian lo sual a si le hika hin a fiang deuhmi nan um a si pastor zong nih van ka leh piak seh law mu. Le lawmhnak tampi ka nei a van. Pakhatnak pakhatnak biahalnak kan zoh ta lai mu. Hi tin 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 mel te eh. Sorry, ka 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 mu. Atunai pakhatnak biahalnak kha na halmi vialte kha ka cohlanmi lawngte si dih. Nangmah bantuk ka ruah ve ko. Kan i khat. Na chim ning tein tuah dih bak ding si ko. A leh ding cu ngei ti lo. Kha bak kha si ko. Kha bak kha ka ruah ning si bak ve. Tong ding mi zong tong ve bak ding. Doh ding mi zong doh ve bak ding. Ṭhuat ding mi zong ṭhuat bak ve ding. Cheih ding mi zong cheih bak ve ding. Cule hika hrawng in hika hrawng lawng ummi kha cu zawmtaih zong hau lo, nehsawh zong hau lo, anmah an hmanhma te si ca ngaihthiam khawh cu ngaihthiam le sernak ko. Sinain hi tin Baibal lam a siammi kha phanh thluahmah khawh a si timi duhnak. Hi bia bia tu ah nungak tahchunhnak ah mu tlangval pa nih nungak nu kha a duh taktak lai. Nungak na duhmi kha nupi si maw? Kha a duh hnu dah hau? Dawt lo in duh sawn duh sawn te. Nu dawt lo in a duhmi hna khi miding cin an ti cu. Tu lio mu lainawng thong tla le dawt lo in duh sela duh ning khan khan nu kha tong sual selaw a dawt lo cun miding cin si. Cu ruangah a duh hnu ah khan dawt a dawt a dawt cangka in tongh kho si maw nu kha? Si lo, nu nu nih khan a zumh hau rih. A zumh hau rih. A zumh hnu khan a nupi ah ser kho maw? Ser kho lo, biakam hau rih. Biakam hnu khan bia kan i kam cang la cang khi na kir lai ti nga maw? Nang nih na ka chung ke na kir ko ti nga maw? Talo nifatin te kha pehtlaihnak kan nawl ngai pehtlaihnak ser cu nawl ngai lo ser khomi pehtlaihnak tlawm tuk. Pehtlaihnak vialte hi cu an hin mi tampi cu vancung pennak hi mi tampi cu pehtlaihnak din hmu lo vancung phan an ruah lengmang. Kha zon te ngai kan chim mi mu kan tana biahalnak pahnihnak te kha mu. Atu na pahnihnak te khan vancung pennak hi mi tampi nih hin pehtlaihnak ah ruah loin pehtlaihnak ti thei lo vancung phannak an ruah lo. Vancung khua ti chile mu lai hon khua na ti mu khua phanh nak an ruah lo mu. Vancung khua phanh hi vancung pennak hi pehtlaihnak hi nu le va kan simi hi nupi le inn phanh khi ma si va le inn phanh khi ma si pehtlaihnak ser. Bia bia biakamnak ser lo tlangval nungak nungak nu inn khan na phan lai na nupi si maw? Nungak inn cu kan leng lengmang ko cu mu. Kha. Cule nu zong kha va pa tlangval pa inn ah phan lengmang lai nupi si kho lai maw? I inn phanh kha si lo pehtlaihnak ser kha si biakamnak ser kha. Biakamnak ser hnu ahcun kha inn a phanh lo zong inn dang ser khawh si ko. I kan nih kha hmunhma hi vancung phanh timi hmunhma hmunhma kan hmunhma kan dawi. Hmunhma kan dawi hmunhma kan dawi i pehtlaihnak cu lungtawn kan dawi lo. Lungton kan i tim lo. Cun nu le va kan i ṭhen lo. Inn ṭhaṭha kan cawk zong kan i ṭhen ko lai. Ram ṭhaṭha kan phanh zong kan i ṭhen ko lai. Nu le va kha Laitlang in America nan phanh zong nan i ṭhen ko lai. Tete hmunhma nan tuahmi nih khan hmunhma nih khan zeihmanh tuah hlei lo. Cun Laitlang in Rangoon nan phanh zong i ṭhen khawh si. Rangoon Laitlang America phanh zong i ṭhen khawh si. Vancung phanh zong i ṭhen khawh si. Curuang tiah hmunhma a dawi caah khan. Hi hmunhma cu ti hmunhma cu hmunhma cu ti Vancung khua cu hmunhma si. Atu vancung pennak timi cu pehtlaihnak ser, lungton. Pehtlaihnak ser timi cu ti pehtlaihnak sermi han nawl ngaimi nih lung an tong bik. I lungton timi a ṭhawnnak cu nawl ngai kha si. I tinai ah khan khatikah atu ah tunai pakhat na halmi kha cu a fiang cang mu, a chim ning na chim ning kha si dih ko. Khakha khatin a process te kal loin Jesuh zumh cang kan co dih ding an i timi kha a si kho lomi lawngte. Aho nih dah nungak nu na duh cang kan na nupi a ser khawh? Ngah lo cu mu. Nungak nu na duh cang kan nupi a ser khawh si lo. Kha nungak nu a lung na ton hrim hau. A lung na ton hlan lo cu na nupi an ser kho lo. Na nupi na ser hnu zongah a lung na ton lo cun i ṭhen ṭhan fawi tuk rih. I atu tuna zong kha siapa nih an nu a chim i ve pastor pa nih ve kha yang nu a chim i siapa cu tuzing ka va kal i ve mei hmanh a vang ngam lo e a ka ti cu a ral chia tuk tiah ka ruah cu mu. Cu tluk pastor pa nih a ka zawmtaih ning hi ka dawt tuk caah si. Kan nu ka dawt tuk caan mei ka van ter lo mi si. Ni kha a vang ngam lo ti cu ngam lo ti cu ngam lo ngam lo ti ma ka tong cu ral chia ma ka tong cu ka ngam lo si ka dawt tuk caan si. Kan nu nih thei sa za lawm to kan dawt tuk caan mei ka vang lo ding la lawm to ka vang ngam lo ding a ti hmanh ka ti lo na lih lawng te na tuah ka ti le cu mu. Ngam lo nin chim ning lo cu ka dawt me ka vang ngam lo pi tin na hrokhrol ning lau tu pa na lau tu zia na hman hoi cang a ti lai cu. Me ka van ngam lo cun ka dawt tuk ca ka van lo mi kha dawtnak mit len zo ahcun dawt tuk ruangah sinan ralṭhat lei ahcun ralchia a ralchia tuk. Eh Kan nu lung ka tonmi hi a tam taktak. Ka rak i um hlan ah hin mu a phat a tek put piak i a lung ka ton cawk ko. Sinain a phat a put piak lo in nangmah zong na phat a i put, keimah ka phat ka put lai ti nu no. Foi lo cu, foi lo. I a phat a tek put piak i kan i ṭhit lio ah hin honeymoon kal i Bangkok ah Rangoon ah kan i ṭhi i Bangkok honeymoon kal ah Bangkok ah khan party ah khin si. Party ah cun vialte kha phan a ka put piak. Cucu hman kan i thlang mi kha Kawlram ah phan i Kawlram i kan nu le pa nih zeiruang ah na nupi phan na put? Ba phi lo meng ma phan a kai na le ti ba phi lo le ti kong te kha chia lon lo. Na kong te kha le tla ri cang thami yau yau do me chin ne ti mu. Ka ka ke ni chia a phan a put piak hlan lo ka chit kho tung lai lo. Tlangval vialte rak sungmi mi cu phan an put lo ca su. Kan nu nih a ka duh tawn tam tuk nain ka lung an tong lo ti. Nang cu kan hmuh cang kan phiuk. Zeidah si ti ka phan an put mi hrim khan na lungthin an ka duh cawk ko ti. Cucu phan an put cu har maw? Cui hlei nga lut lo te. Phan an put thamtham cu Ṭhut bu zong put khawh, dir bu zong put khawh, rawl ei pah zong put khawh, a zaang bikmi te kha put ko nain mi nih an nautat bikmi. Phanat cu a zaang bikmi si ko nain mi nih an nautat bikmi ka put. Tlangval dang si lo, buri tun te hna facang an thiar. Kan nu le mi hrut an si ti ka pawl kha. Tlangval pa pakhat nih khan an khua bak an buri tun facang rak phur kan rak rak pek ti. Eh, hrut si kham tuk kha cu ti ko ti. Buri tun bak in facang phor in a va pek hna cu mah nungak ṭhit dingmi inn ah buri tun facang pek hna cu mihrut si ti ko cu thlok ngei lomi facang cu ka pa nih cawk kho ko mi dah mah cu phor hau. Capo seh i cupa cu ti inn bak in facang tu hna rak put cule kawr kha ti te hna khi tuntun rak phur rak ngat lengmang ti sinain Cun kan ṭhut cang ka in di ka tupa te kha mi apa a ti a ti kha ngakchia zong mi apa ti ah hi pa mihrut si ka ti ah bang ka duh kho ti lo ti. Ngakchia ti man mi apa timi cu an bak lo cu. Kei cu ngakchia kha ka paih colh hna kan i pai an ka tei colh kha. Ngakchia an ka tei kha cung bak an ṭhu i phung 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 kan tei kan tei kan tei ti ana ka tei na ka tei na ka tei na ka tei kan nu nih ka duh tuk ti kan tuk kha. Nizaman ah ukpi nih a ka tei colh le ka teng colh le ka teng i ka tho kho ti lo i cucu a ka a ka thawh len nan ka tho kho ti lo. Zei ti I beat you ti bak si ko. Tu zong ah tek ṭhan lio cu mu kha. Chim duhmi cu an lungton kha hmual a ngei tuk. Nan fale lungtong u law mi ṭha tuk an i chuah lai. Kannih cu an chuah kan pe lungton lo in kan hrem hna cu ra ti ka duh lo ti ra kan velh lai ma thla cam u si ti ka duh lo ti kan velh lai ma thlacam tiang velh hau nak zei dah um kan fale thlacam pi ding kan velh hna rawl ei ding kan velh hna anmah te an an pawṭam anmah te thei kom zei dah he te hnek chi za ko mu kan ni kha mu an pawṭam lo no kan hnek chi hna ei law an ti kha paw khim te ei law an ti kha rawl an duh lo no kan pek chi hna i an duh lo paw kan hnek mi hna nih khin an lungthin ah khin no timi lungput pek ngakchia khi zo no timi nih put cang lai zeicahtiah ka duh lomi a tuah lai ti kha mawhcia dih cang mawhcia dih cang Atu na tuna kha kha upi kha a ka dawi colh cu mu ka tli kha a tha ba kho bak lo cu kha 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 tli lo ti la tli lo bal lai lo tli lo ti la a tli la tli lai lo cu a ka dawi ka dawi ma ma tha ba tuk zong kei nih khan keimah ka ba ka ti kha keimah ka ba mi kha ka ba lo mi kha hlen cu mu ka ba tuk zong ti ani a cei tuk zong a thapat tiang ka dawi ko cu lungton ahcun ti thapat an thei lo. Cun lungton ding in cun atu pehtlaihnak Bawipa nih vancung pennak cu ti lungton Pathian lungton dingmi kha an cawnpiak. Vancung phanh dingmi kha a foi tuk hi cu. Cun pei Satan phan ai ti hna mi nih an dul zia ti Bible nan rel lo maw ti Bible cu Satan phan bal zia Job kong kha ceih ding ah Job Bawipa lung a ton tukmi kha vancung ah Satan le Bawipa bia an i ruah. Slomei na rel bal maw? Job a rel bal. Hakha pa ka masing chan tam pa nan. Chan tang le Job an tam tuk Hakha le Job an tam tuk hoi. Voi khat cu pulpit zong Moses ti ngak cu ban oi a ti. Laimi kha a min cu kan duh tuk nain an lungput kan la lo. An min kan i lak dih an lungput kan la lo. Moses nih oi a rak ti. Nangmah kan alo ti la ṭha fawn ti lo. Tho le lo ti a tho bak le ko. Bible cu Moses na ban thliar timi kha cun a rak ti ka tho le lo ti ti an ni dih. I chim duhmi cu tunai ah khan vancung khua timi cu hmunhma a si. Atu America hmunhma nan dawi nan rak phan i America nan phan nain ti thluachuah nan co hlei lo. Zeicahtiah America lung nan ton hlan lo. America i lung nan ton hlan lo. Hmunhma nan ngah kho lai lo. I America timi hmunhma kha si lo. America ram i thluachuah comi hna lungput ton. America i thluachuah comi hna, nawl ngeimi hna lungput na ton hlan lo cu America thluachuah kha na hrawm kho lai lo. I atu America phanmi tunai kan pal nan kan halmi siapa na ka halmi cu zu dingmi zu din ngah ko tin siapa nih ti an ti o zu din ngah ko keimah na ngah ko ti ka ti lo e anmah nih ngah ko timi si cu keimah cu chapkhan cu sok su zu din ngah ma an ti o angah man du ngah lo ti angah kan tu ding ngah ko an duhmi kha ka chapkhan sok su. A duh ko mi dun hlah ti cu cu zei nan tuah lai. Zu din duhmi ding hlah ti cu. Aho nih dah nangmah kha zu din duhmi ding hlah tiah nawl an pek? Zu dingmi hna kha ding hlah tiah ti lo tiah nawl an in pe maw? Kha nawl ngeitu si lo tiah nawl ngeitu si lo mu ding hlah na ti. Nawl ngeitu nih pei nawl ngai timi cu nawl ngeitu nawl ngai khi si. Bia mi chimmi paoh ngai si lo nawl a ngeitu nawl ngai kha nawl ngai si. I tuah kei ka chimmi hi nawl ngai su. Vancung pennak cu nawl ngai si ee. Nawl ngai timi cu thil ṭha tuah si lo, nawl a ngeitu nawl ngai. Nawl a ngeitu nawl ngai. Cucu zu dingmi duh ning hlah timi kha aho nih dah zu ding hlah ti tiah ti nawl an pek. Palik pe an pek cu. So maw? Palik nih pe zu ding hlah an ti lai cu. Palik nih kha motorcar lampi an tiat lai khoi paih kha dawk ah nawl an pek ca. Nangmah kha palang i put va dawp ter lo an pek lai cu. Dawt ti lo, hmo ti lo, zia an ti lai, chem ko zu ti lo le zir na seng ti an pek. Moses man nih zei ti Bawipa nih va kal law na miphun hna kha va chim hna ti zia a miphun hna nih aho dah an fial ti lai si. Aho nawl na rat. Bawipa Jesuh hmanh kha Farasi hmanh aho nawl in hi na tuah. Nawl ngeitu khan hal lengmang cu. Minung nih nawl ngeitu hal lengmang si. Pennak pehtlaihnak ahcun din nawl ngeitu, nawl ngeitu nawl ngai kha lungton. Hi vawlei cung nawl ngeitu cu Bawipa Pathian cu nawl ngeitu sak cungnung bik nawl ngeitu si khan ti kha zu din a ngah ko e kuak zung a ngah ko e ti pawl kha ti keimah an ka hal caah kei kha nawl ngeitu ka si lo caah anmah an duhmi kha ngah dih. Asinain vanlawng chungah kuak nan zung lai lo tiah nawlngeitu nih an ṭial. Vanlawng kan i cit, vanlawng chungah kuak zung nan lai tiah nawlngeitu nih an ti caah vanlawng chung nawl na zuk si ahcun zei an ti? Severely punishment ti si. Pin chan to aman nan pek tawn lai. An in vel lai lo, tangka nin hal lai. Kha. Vanlawng chung kuak na zuk lai lo ti hmanh ah an vel rih lo cu. Kan nih Laimi siseh kan beng ko lai cu mu. Kannih kha law in kal loin feeling in kal. Na inn chungah zu kuak zung zong bengh colh, thingtan tuk colh, sik colh, lungfahter colh. Kannih feeling in kalmi nih minung an fahter bik ti si. Vanlawng cu kuak na zuk. Eh, zia kuak na zuan in ti lai. Oh, ka zuk, ka zuk, ka zuk, ka zuk, ka zuk. Oh, China hmu ma ka hmu kha si tangka liam. I kuak zummi kha dollar 500 man in liam dollar 600 na liam lai. An in beng lai lo. I cun nawl ngai lo kha a man pek si ko cu. Minung hrem si lo cu. Tunai na chimi doh timi mu, doh timi ah khan a man pekter ma si hrem timi kha. Kannih cu feeling cu hrem an tang. Nawl ngaimi cu mi an hrem lo, a man an pekter. I a man pek, hika vancung pennak cu ti reward pek si a di, a man pek. Nawl, nawl a ngai lomi zong reward a co lai, nawl a ngaimi zong reward co lai. Nawl a ngaimi kha nawl ngaimi man a pek lai, nawl ngai lomi kha nawl ngai lomi man a pek lai. I atu ah tunai i biahalnak pakhatnak ah khan kan do lai lo mi do zong ah khan feeling in maw do cul le law in mi feeling maw kan do law in bia bia ka han Oi ka doh timi ah khan mu hi thil hika hin Bawipa bia na duh cang. Cule thawngṭha bia na duh cang. Cule Jesuh Khrih na duh cang, Pathian na duh cang, khamhnak thawngṭha na duh cang. Na duh tikah khan ti na duhmi kha kha thawngṭha ngeitu pa kha ho na si. Khamhnak thawngṭha ngeitu hi vancung cu cu Pathian cu a ngeitu. Vancung cu a umnak kha. Atu ah na vapa man a duh a inn. A inn man duh a vapa. Aw. Cun na vapa in phan man ah zuam na vapa lungton. Kha. Na nupi man a duh a inn. Asi na nupi lung man a ton lai a inn na lak lai. Kannih cu pa lungton lan vancung lak kan i tim cu. Hna kan dawi. Cu Israel mi hna Israel mi hna Bawipa lung an ton lo tuk caah an hla Bawipa duh lomi cu atu i sak lengmang mi kha mi tampi nan theithiam lo. By the rivers of Babylon timi kha Bawipa lung ton lomi hna hla su. Sam 137 kha. By the rivers of Hakha cun kha kha kan rak oh zuri bom lam hla si hai thlan ah kan lam cu tawlang chaw kan lam nuai tiva kan luang timi dah kan lam nungak tlangval kha ngahring an doi zu kan ri cu hmanh zu kan ri kha a ri deuh lo zan lam ngam lo i ritter hmasa hau lam ngam ding ah khan cun cun hla mu kan ching nun when the river of Babylon te kha hla sak an kan tha ba ti lo timi chaw kan kai thluahmah ko tawlang chaw kan kai dih Leisan zong kha thingmul kan khiah dih mu. Kha khan nawl ngai lomi hla hla si a ti. Zeiruangah Maw Jerusalem kan philh ahcun ka dang zau seh tiah chiat in ser. Kha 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 Jerusalem kan hmunhma maw si a ngeitu a ngeitu kha chawnh loin hmunhma an chawnh. Maw Jerusalem kan philh ahcun ka dang zau seh tiah an ti. An philh lo nain dang car ko. Nanga cu philh lo dang car ding si mu. Cu mei kha Jerusalem cu hmun hna si ngeitu. Kha Jerusalem ngeitu cu ho si. Oh, maw Bawipa kan philh ka dang car sen ti ding si mu. A ngeitu pa chawnh lo in Jerusalem an chawnh. Tu Laimi zong zei ti maw Laitlang kan philh ka dang car sen an ti ve. Laitlang ngeitu cu ho si. Sorry. Sorry kha cu a vun a vun hmai a vun fong deuh cang ti. Cu hmai fong deuh cang. Cu hmai vun fong deuh cang ka de ka hong ka hong si se mu kiar ta riu si. Kiar kha na duh i na dawt hnu ah kha nunu kha na zum cang nupi dingah kan nupi dingah kan zum cang. Cu ruangah kan ṭhit lai na ti lai. Kan nupi nih kan zumh cang kan ṭhin lai ti lai. Kha cun a bia nan kam nan ṭhin nan i um hnu zarh hnihnak ah hitin na si rak thei na kan duh hnga lo na ti. Elu man ti khe be chai male. Kan nu nih zeiti cucu na rak ka theih zei na rak ka ṭhit ti si. Khakha na rak hmuh tawnmi nu kha a si ko nain nawl na ngai lo caan na mi si. Chim ṭhan lai mu. Na rak duh tukmi nu kha si ko nain na rak dawtmi nu kha si ko nain na zumhmi kha si ko nain bia na kammi kha si ko nain nangmah nawl na ngai lo caah na nawl cu dah sul zong hnga? Cucu na lung su. Cu bantuk na nupi zong nih khan nawl a ngai lo caah a va duh ti lo cu. A va va duh ti lo le si a zum ti lo. Kha zum kha hi zum si lo a ti. Hi zum hi cu belief si, hi cu trust. Lai holh ahcun trust kha biafang dang ka thiam lo caah mu. Trust timi cu za seh timi khi. Zum ko le bu in za seh timi khi. Atu le American pawl in an holh American pawl an holh ah mu an hman lengmang mi cu I don't believe anyone an ti lo. I don't trust anyone an ti. Mi kha ka trust lo, I don't trust anyone ti ko. American ah ti I don't trust anyone. I don't believe anyone an ti lo. I don't trust anyone ti si. Trust kha an duh ti lo. Kha trust, I don't trust anyone timi kha nawl ngai lomi an si an ti. Nawl a ngaimi cu ti I trust everyone ti khawh si. You can trust everyone. Mi vialte hi na trust khawh zeitik ah nawl na ngai tikah kha. Asia damiah pa khi va trust ning law an ka hal. Siapa damiah pa khi va trust ning law cucu Bawipa duh lai maw ti duh e duh e zia duh lai lo kha Bawipa Jesuh vailamtah an kah lio khan Mu amah thattu ton pawl nih ti an dinter ve zeitin an dinter laphak man dang coffee ti thur a din ma din lo a din ko tung kha a din ruang ah cun pei cungnung bik a cawi si cu an nin hrem paoh khi thluachuah le zakhat ah cang dih laphak din dang mi paoh cu na ngah cang ti pek chok hau ti lo ti Mathai ngan tur ka zei ti mi nih le phak an ke zong tu ka dang mi sushi vialte kha pek chap hau ti lo ka ngah dih cang nan man in ka hlo ngah ding mi nan ka chiah ti lo nan ka pek dih cang khim nak ka tong dih cang ngah ding dah ding mi am ti lo ra ka tong lo ra ka beng lo tampi kan ngah lai na nan ka beng lo la sushi ti kha ngah dih Curuangah mi nih an in porhmi le an in hlorhmi le an in duhmi vialte hi ti nan sung si lo nan ngah cang ti tu si. Kan sung lo cu a yin a yin bak si cu a yin a yin a yin ci tuahmi an in benghmi le an in thonghmi le an in chuihmi le an in hremmi cu a yin a yin kha na ngah ti lo a let in let 30 let 60 let 100 let in na ngah lai cu tiah invest na tuah. Yatun na biahalnak mun zoh sia cun nang kha kan doh na timi ah khan mi ṭhalo mi ding lo kha an velhmi kha na lehrulh cang caah khan a zin na ngah ko lai. A zin. A zin cu ci bak. Eh. Eh. Oh. Oh. Eh, ṭha tuk siseh siseh kha cu a ṭha tuk caah mu hmailei kun than lai mu hmai kun than lai tunai tunai sin ve vancung khua timi deng ko lai mu i tunai khan vancung phanh na ti cang caah khan vancung a phanh lawng phanh in lu lo a te timi mu le mu Khakha khakha le ngon ah kan biaknak a chimmi an nih na kan thi lengmang kan pastor pa hi pastor sin hlan ah hin atu keimah he aa tongmi hi kum 15 tu ah Bawipa rian ṭuan men tam tak voikhat rian ṭuan kho lo atu America kan rak phan lio ah khi New New Washington DC ah khin le MCBC BCMC na si BCMC ti BCMC ah khin kan rak phan i kha lio i ka tongmi hna khi atu hi kum 15 si Bawipa rian ṭuan cang an ṭuan taktak cang kum 15 ti ropi ve i kha lio i a rang bikmi cu Sapalian le Ashapa pawl hin si a rang bikmi cu Sapalian hi 2010 kan phan i 2012 aa thawk cang A siapa hi thong hnih thum an thok kho pawl kha thum thum an i thok kho. Cu tu hi kum 15 a thong pawl cu an tam ngai tu hi. Atu i ve sisi pa atu i pu thong te hna tu a thok cang. I an process kha mu pakhat pakhat ah a rak i khat cio lo, a rak khat cio lo. Tikah tunai i vei atu zei dah ka chim kha? Oh, vancung khua aw. Kha kha vei kum 15 hnu ah an rak pemh tikah cun kha hna kha an lut thluahmah ko. Lut thluahmah ko. I tunai khan vancung khua kong van chimmi ah khan tunai ah khan vei nawl ngai ding a tam tuk timi kha nawl ngai ding a tam tuk timi kha nawl a ngeimi nawl ngai kha maw na chim silole bia chimmi paoh ngai timi mu kha zong kha um lai cu mu i oh Oh. Si si. Amen. Amen. Ṭha tuk. Ṭha tuk. E ka theithiam ka van fiang. Nun cawnnak kong ti ṭha tuk. Kha kha nawl ngaimi kha ti vancung phanh ti kha vancung kha atu cu kan phanh lo thi hnu phanh ding sang ca kan ti. Kha thi hnu phanh ding mi ah kan tunai a ngeitu maw a vancung timi kha tunai kan chimmi kha ti a ngeihmi inn khi man na phan na vapa inn man na phan na vapa man na ton duh timi a mu bawipa man na ton duh so le a vancung man na phan duh timi a vancung phanh te lawng a chimmi hna caah khan cun vancung phanh kha cu Satan lawng phan e te ti kha kha mi tampi zong lungre thei i Job ah ngan pakhat na rel sia cun Satan kha Job ah ngan pakhat ah voi khat phan Job ah ngan pahnih ah voi khat phan i voi hnih a phan manh. Voi hnih phan manh. Meeting voi hnih ka va kai manh vancung ah. I Bawipa nih khan na ra hoi cang ti ti lo. Ṭha tein bia ruah ko. Bawipa Pathian nih Satan a hua lo eh. A ṭha tein bia ruah ko. Kanmah tu nih kan huat. Biaknak lei pawl Satan an huat ning hi. Atu lio cu Pentecost nih an huat tuk Satan kha. Satan go to the sea. Cei. Rili an dawi cu. Paska kha zong an pe lo. Khalise zong an pe lo. Zeihmanh pek lo in an dawi cu mu. Nawl ngeitu lawng nih fial kho si Satan kha. Satan nih ka mi Satan dawimi khi rili tiang kal ding ah khin nawl ngeitu lawng nih fial kho. Nawl ngei lomi nih fial kho te le khalise hau cu. Kha atu nanmah hi Laitlang va kal in ti ning law na kal lai maw? Oh, nawl ngei lomi nih phaisa le kan pe lai lo, khi se lo, van lawng man le kan pe lai lo. Zeihmanh pek lo Laitlang va kal ti zong ah lo cu. Sinan keimah nawl ngeitu sinan na company a ṭha sining lo. Laitlang kan duh ma? Ka duh ko. Na kal man le kan pek piak dih lai. Laitlang mi mu na unau zong lakphak ti dang nong kan pek piak dih lai. Allowance cun khe nan ti maw? Health care, food stamps kan pek piak dih lai ti san na kal lai maw kal lo? Zuam colh lai cu kha nawl ngeitu nih lawng nih fial kho si cu. Kan nih aho paoh Laitlang na kal lo na kal a ṭha lai ti cu a ṭha cu ka thei ve ko han cu. Cu ruangah pei pastor pa ka hawipa sia sia tu thi tak cang kha sia za ṭheo nun nun lian pa kha Philippines sang an kai ti biak di ruah lengmang i thawngṭha chim hin dawtnak kan neih hau a ti ke nih ka theih ve ko eh a hau ti zong theih di ko eh mi kan ngaihthiam hau a ti ka theih ve ko eh Cuzia kan nei tu lo. Cu a kan fialtu pa nawl pe ngai hau nang fialtu nang na ka fial le ka huam lai. Na ka fial lai phaisa zong na ka pe lo. Mi ka ngaihthiam lo phaisa na ka pe lo dawtnak ka phaisa na ka pe lo zeihmanh na ka pe lo na hmai cung ngai hau. Ti sia van zong hi ah Bible chung dah ka chimmi si. Bible chung na chim zong ah a yin na pek lo nan tuah ai lo. Atu cu vancung pen si lo. Dawtnak kan neih hau ti lo, a hau a ti bak lo. Dawtnak kha Thiang Thlarau ṭhawnnak a um i Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa nawl na ngai cang Thiang Thlarau nih khan dawtnak an pek lai i an pek hnu cu na hman lo cu na sung a hau le hau lo si lo mu na hman lo cu na sung na hman ahcun na hman zat in thluachuah na co. Hi tuan va kal lo kan ti Kawlram ah kha Kawlram va kal lo na van lawng man ka pek dih lai cu le health care zong kan pek pek lai food stamp zong kan pek pek lai lai tlang nu le pa le phak na dak lu maw aw lu da kan cok lai kan ti lai na kal lo cun kan ti lai maw oh a kal hlan lo pek lo so cu cucu kan boss pa hi kan pek lai tiah ka pe lo ne bo lam nan han le kal boss ne zei da zia kan pek na ka pek lo zei da ti Kawlram va kal lo cu na kal mo ti kal hna na kal na kan pek hna. Na ka pek hnu khan lai ti na ka hlen ah te. Laimi cu hlen hmang tu cu mu. Tax zong hlen di cu mu kha. Tax free e, tax stamp e, tax allowance nan ti kha nan hlen di ko cu kha. Tax nan hlen nan hlen motor nan cawk. Cu lawngah pei Bible sianginn kai deuh kan chimmi cu kei kha Oxford ah PhD kai ding ti si Philippines um lio ah ka siapa nih khan kan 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 nun kha duh tuk cang Oxford kai lo PhD va kai lo na catial mi hi Western pawl caah hmual a ngei tuk lai Western nih an duh tuk lai tiah ti e lo ti kai ding ka tim ve Oxford kai ding si 1 million pong na ngah lai ti si kum thum chungah khan Oxford kai chungah khan kha 1 million pong kha ti na duhmi pakhat man caw lai lo ti si Na duhmi pakhat hmanh na cawng lai lo. Na nu le na pa piak hmanh pe lai lo. Na nupi na fa na pe lai lo. Nangmah i na research le na catuah man lawng na hman lai ti si. I kei nih ka siapa ka ah catuah man le research man ti lawng 1 million hman cu a hlei tuk lai a hlei zong ah na khirh lai. Laimi cu sir zei kan khirh lengmang hnga. Cazin dang ah piah lengmang lai. Palewa ma phalan to kan ti lai kha. Laimi Laimi cu rianṭuan pawl khi zei an ti? Paleman Falam an i ṭhial cu mu. Palewa an ken an rai Matupi in Zotung ram in Hakha an Falam an phan i cucu zei an ti? Palewa ma Yangkong to Timbo si kha an ti. Cu hnu ah Kongdai kha, Kongte kha, Sabuai te kha, Tita te kha an ti. Kalewan Rangoon Rangoon ma Mandalay to de Mandalay ma mu Pakhok to de Pakhok ma Hakha to de Hakha ma Phalan to an ti. TA an ti TA timi cu travel allowance a mu TA kha thla khan a kan thong rit te hna nga Palawan Falam tan ken an ra i zahnim an di lo mi inn kip an tlung i an tlun nak phaisa an pe lo an tlun nak kip kha phaisa an pe lo a zong cawk pek lo mi rawl khan ei dei Falam an phan thong riat an chuak lo Laitlang i TA kan chuah ning Oxford University va kai ning lo PhD va la ning lo 1 million kha Laitlang ah CNF ka kuat lai. Tan hlei hnih ding ah kuat lai cu. Annih cu Paul pen man khi research ah si lomi midang caan a cawi lo ti sung. Nawl ngai kha annih cu a sang tuk an chiah. Rawl na ei hmanh ah khin ti midang caan a cawi lo ti si. Laimi cu kan tang cu mu kha Rangoon ah rawl ma ei keimah nih ka dang lai ti keimah ka dang lai ti ka dang le dang an za te amen hallelujah Bawipa thluachuah pe ko seh kan ti khi mu. Kan kai thluachuah pek khi mu. A dang tu kha a dang dang le tangka di dang dang hnu ah thluachuah zong hlei lo. Kha kha a foinak bikin khan kan kal. Kha kha tuna te event kha ni cu foi tung kan zuan. Tanghra on long khi casiar in kan zuan thawh. Tanghra on a ṭha lo ka ti lo ee, casiar in on kha hmual a ngei lo ka ti lo. Atu kha a ṭha le ṭha lo kan chim caah mu kei kha a ṭha le ṭha lo ka chim ti lo cu. Cun zu din a ṭha maw an ti kei kha a ṭha le ṭha lo a ṭha. Ziah a ṭha lo an din lai. Aho nih dah a ṭha lo ti hna? A ṭha ko hen cu hmual a ngei maw ti ngei lo. Hmual cu ngei bak lo. Zu ri chin cu hmual ngei ti lo. Hmual ngei maw te ka hal lo cu teh ṭha maw ca aw a ṭha. Cu a ṭha lo cu hal ding hnga. Maw tu mei na ka in tung ding lo. Aho dah mei ei hnga? Mu mi chi ka phiu te na ka ei ti lo aho ei hnga? Atu cu zu din cu a nuam tuk pei. A ṭha tuk pen ding ko cu. Cun kan nih kha a ṭha maw ṭha lo tiah kan hal khan anmah an hal ning tein a ṭha ka ti ve cu mu. Kha nupi beng ṭha maw? Ṭha. Hmual a ngei maw ngei lo. Zeidah ṭha cu thin hun lio cu beng ta hau ve cu te a thin hung tuk mi cu a sung kho tuk cu. Si maw? Kan nu le ka sual te ka hun sual i kan nu si lo. lai le thei sual ti phang ca si rua. A si bak. Cule a zan le khan pakhat pa nih a ka chawnh cu amah Mizo le ka kal pa nih tunai khan vei ka fanu nih na thong bia ngai bim keimah ka si tiah ti ka ti lam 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 keimah ka si ti la aw ka ti ve hoi. Cucu an pahnih kha mani kan pleng poi kan au lo cu. An cohlan ning te khan ka cohlan piak. Zeiruang dah an nun a ṭhang lai? Minung an sining an cohlan piakmi khi an nun a ṭhang. Cule an sining kan va check ah khin zei an ti? Thingkung khi ti ṭhang seh ti na duh ahcun ti a thahri kha langhter hlah. Kawl holh mirang holh ka fiang cang Lai holh cu ka fiang lo mu. Thingkung khi ṭhang seh ti cun a hram kha langhter hlah, khuhpiak dih ti si. A hram na khuhpiak dih lawng ah ṭhang lai ti si. A hram na langhter ahcun ṭhang ti lo. Cu minung kha na va purh ahcun a ṭhang ve lo ti si. Cu zeihmanh va purh hlah. A chimmi vialte kha non toi piak. Aw, a ṭha tuk ee, te non toi piak la ṭhang thluahmah ko lai ti. Hi nun ṭhannak ding ah khan kanmah kha mu hram hram Mirang holh sa khan le holh lem thiam lo ti. A hram tiang purh hau lo. Bia bia aho fale na si, zei miphun na si, bawi na si maw, chia na si maw, na pa mi sifak maw si, mirum ti tiang khin va purh kha, hram purh kha an ṭhang lo an ti. Lungfahnak an ton. Thingkung ah thahri na langhter ahcun a lungfak lai i a ṭhang te lo ti si. Cu ruangah khan vawlei ṭha ṭhan na khuh piak lai i khan lih zong na khuh piak thau ti nak si mu. Zu din zong ṭha ti piak hau cu. Khoi na kan tlai ta lai. Vawlei ṭha khuh piak timi cu non cak hna sai cu mu. Aw timi cu lungtlin lo tun cohlan hau fawn ti. Si cu lawng pe Lai hla kan rak sang mi chim lengmang kha. Nan nih nan thei ve ko lai. Lai hla mu. Israel mi hna cu Bawipa nih a hruai hna. Pathian pekmi Kanaan ram ah an kal. Kanaan ram cu cuan in ti sia. Pathian pekmi Kanaan ram cu cuan in an lut kho lo. Zei si kha? An lut kho lo, lunghar lileng in an vaivuan ee, ti mu kha. An van a chia, an van a chia, Egypt ram chuakmi hna cu Pathian pekmi Kanaan ram nuam cu an co kho lo kha an van a chia ti cu mu. Nawl an ngai lo ti lo mu. An luh kho lo kha van ṭhat le van chiat ruang si lo, nawl ngai lo ruang si. Cu Kanaan ram cu a hei cuan i Moses cu ti kha a hei cuan i Kanaan ram nuam cu a lut kho lo. A van a chia, a van a chia. Egypt ram chuakmi hna cu Pathian pekmi Kanaan ram nuam cu an lut kho lo. Hlan kan phuat kan rak sak ve kan mitthli hai tla ve cu mu kha kan an van chiat kan lak piak. Cun kha hla ngaitu pawl nih khan zeiti Bawipa hi ziah Moses tal lutter ko lo. Ruah piak kho si lo maw ti sang. Minung lei in kan ruah piak tikah khan minung lei in cun luh a luhter ding bak simi kha a luhter lo ti si. Bawipa nih nawl ngai lomi lut lai lo ti dang cun lut zong si ko. I ziah lut lo tiah biahalnak kha dah tikah Baibal ah zei ti Moses kha khanam na lut lai lo zeiruang ka nawl na ngai lo ca ti bak si. Baibal chungah na hmu bal maw? Kan zoh ta le maw? A cang maw? A cang cu ka philh ve cu teh. A cang thengmang chim lengmang cu thathutnak si. Thathut zawtnak timi cu a cang chim lengmang khi an ṭial lengmang an rel hlei lo cu. A cang khan ṭial i an rel ti lo cu ti khan. Diary chungah um lengmang i an rel bak lo cu. Rel bak lo cu. Kha siseh mu cucu tucu khoi ka dah ka tlau cang. Vancung an rak timi kha aa thawn lengmang mi hmunhma kan kawl caah khan Bawipa Bawipa lung an tong kho ti lo. I lungton cu ti atu bak nawl ngai in ton khawh si nain hmunhma kan kawl caah khan a lung an tong kho ti lo i hmunhma aa cang. I Job a ngan pakhat ah Satan kha vancung ah va kai Bawipa he an i chawn. Bawipa nih na rak tuah ti vawlei vialte ka hel dih naw ka rak kai a ti. I Bawipa nih zeiti do you consider Job My servant, he is blameless. Ti. Khakha ka rel to lai mu, lai hol nong rel to lo mu, zok rel lai mu. Satan van chung kai na kong chim ta lai mu. Zetia kan mah lawng kai kan duh ca ka Satan zong cu hmunhma vun pe ta ve usih. Zumtu lawng te kai duhmi. Zumtu hmanh ah hringsan lawng kai ter duhmi hna mu. Khrihfa dang kai ve lo in hringsan lawng kai duhmi hna kha mu. Hika hin Job a ngan pakhat ah Job a ngan pakhat a hme pakhat in a hme pakua tiang ah ka mun ta lai mu. Sinan pakhat in cun a sau deuh caah mu ka vun rel ka vun rel ko lai mu. Lai holh seh. Mirang holh kha cu vun bei deuh dah ka ti. Job a ngan pakhat a hme pakhat in pakua. Uz ram ah hin mipa pakhat a min Job a simi a rak um. Cu pa cu soisel awk a um lo kha. Nawl a ngaih caah maw silole a zia ṭhat caah? Nawl ngaimi khi soisel awk um lo cu. A zia ṭhami cu soisel ding a tam tuk. Tunai kha na chimmi soisel ding a tam tuk mu. Soisel awk a um lo. Miding Pathian a ṭih i ṭhatlonak kha a hrialmi a si. Kain cu tian hrial mu. E kha kha mirang holh ahcun khati khan si lo. Anih cu mirang holh ahcun tin ti. Innocent a si a ti. Innocent mu. In the land of Uz there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. He has seven sons and three daughters, and he owned 7,000 sheep. A rum tuk cu, a rum tuk kha. Soisel awk um lo ti. Amah nih cun fapa pasarih le fanu pathum a hrin hna. Cun tuu thong sarih a ngei. Kalauk thongthum, kalauk thongthum a ngei. Cawtum tuah 500, cun laapi 500 le sinum tam ngaingai a ngei. Cucaah hi pa cu ti nichuahlei mi vialte lakah a lianngan bikmi a si. Kha mu, nichuahlei lakah. Cun anmah le an inn cio ah a fapa hna nih khan an i an i cio ah an ni cio ah rawldanghnak kha an in chong lengmang i an tuah tawn i an sin i ei awk le din awkah an farle pathum kha an sawm tawn hna. Cun an puai kha a dih tikah Job nih khan a auh hna i an thian nakhnga zingka tein a tho i an milu tling te khan khangh thawinak a pekchanh piak tawn hna. Zeicahtiah Job nih cun a thawh hna i, Ka fapale hna nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga, tiah a ti. Cuticun Job nih a tuah lengmang tawn kha paruknak. Cun Pathian fapa hna cu kan cu Pathian fapa ti bak ko mu. Pathian fapa hna cu Bawipa hmai i an chuahmi a hung phan i Satan zong an sinah cun a ra ve kha. Job a ngan pakhat a hme paruk ah vancung ah Pathian fapa hna nih tonnak ah Satan a vai tong ve cu. Pathian fapa hna tim bak mu. Vancung ah Pathian fapa hna i tonnak ah khan Satan va kal ve cu. Satan nih Pathian fapa hna zong kha a va komh ve hna cu. Curuangah Adam zong a komh ko cu, komh ko. Bawipa Jesuh zong kha a kal hnawh ko cu, chawnh ko cu. Ni nih kan i biaknak lei pawl cu Satan rumro dawi kan i tim cu, nawl ngai le i tim lo dawi le rumro. Atu Pentecostal chinchin cu nawl ngai le tim bak lo, Thiang Thlarau ṭhawng Satan dawi lawnglawng. Hla an sak hmanh ah pe ti Bawi Jesuh ka hmai ah, Bawi Jesuh ti lo ah sorry, vailamtah an ti kha. Vailamtah cu things cu Jesuh si lo cu. Pentecostal hla an sakmi kha vailamtah ka hmai ah Satan ka hnu ah an ti kha. Vailamtah le herh herh um lo. Jesuh sa herh cu kan herh. Kan herhmi Jesuh cu. Jesuh thihnak vailamtah cu misual thahnak. A vailamtah tu an zuan hnawh i thingtu kha nawl ngai hau lomi kha Jesuh an zuan hnawh ti lo cu. Biafang hmanh nih khin vailamtah cung a thimi Jesuh tu zuan hnawh loin a vailamtah tu zuan hnawh vailamtah cu ka nawl ngai ti lo cu nawl ngai a herh lo Jesuh cu nawl ngai a herh tuk cu zeiti vailamtah ka hmai ah Jesuh ka hnu ah ti lo vailamtah ka hmai ah Satan ka hnu ah Satan kan zo ka hnu ah an ti chih cu mu kha Satan kha a zo zo an nek chih cu Vailamtah ka hmai ah Satan ka hnu ah Vailamtah ka hmai ah Satan ka hnu ah ti Satan kha kir ti lo in a ti a zoh cu kha. Chim ding cu ka le kir ti lo ti lo su. So me kir ti lo timi kha an kun ze ti ko nai an pung kha kir ti lo ti su kha Satan an kha cu kir ti lo in ti cu kir ti lo in kir ti lo in an ti Satan an an kir cang kha. Zeiruangah na hoihnak lei paoh na phan lai. Minung hi kan hoihnak le direction ti si. Na hoihnak le na phan lai cun Satan le na hoih ahcun Satan le na phan ko lai. Bawipa le na hoih hlan lo cu zeitluk in zumhnak na um zongah Satan le na hoih na hoih lo. Motor na mong ah khin na hoihnak le na phan na hoih lonak lei. Na khuaruahhar in mah hoihnak lei phanh hman khuaruahhar cu zeitin? Rangoon ah ka fapa kha zimong ca daisen va phi. Ka kan baba sang baba sang sang chia vialte kha zimong daisen nga di lai te kan tin hai e ti ka fapa ma phi. Hmai le te hoi kia thui mong cu vanpang kha dong tiah ta i vanpang cu a bauh dih ko ti. I a bauh di line kha an sungh lo cun ting khat an liamter. I zero na taih te kha ka hoinak le ka mong cu ta ti. Koi lo na hoinak le mong. Ka kha ka le vanpang le hoiter ko ca khan vanpang cu ka mong ko ti cu. Koi a thiam a thiam lo timi khan test to miss ne koi ti lo mong ti ka vanpang cu taih. Line sin kum khat chung na phi kho lo ti hnu ah ting khat na liam lai ti si. Cucu zeiruang na tai ka ti ka hoinak le ka mong ko ti. Ziah line sin caan pa phiak na hoi la na mong lai ti um maw? Um maw? Line sin khan. Line sin na phiat na hoinak le na mong ko lai ti um maw? Um bak lo cu ka hoinak le ka mong ko ti. Cel ke na ka cawnpiak vancung pennak. Pathian na hoinak le na mong caah na mong man cu na co ve lai. Ka ti kum khat chung kha ting khat kha liam piak lo ka chiah. Ma te kum khat chung ko na liam cang ti liam rih hlah ti na liam lo phaisa um lo e. A hnu ah zei ti siapa hi a ka liam piak lo lai ka ti phaisa um lo ti lengmang ko e a ti ti si. Hi kei nih ka auh ṭhan. Atu hi phaisa na liam na pan zong liam na zian na liam lo phaisa um lo. Sia phaisa um lo na thi hlan lo na liam lai lo maw um lo ahcun. Phaisa um ding lawng na liam lai. Zia cu liam ding phaisa na kawl lo. Um lo ti lengmang. Kha plan na ngei lo. Zia tu ting khat lem le plan na tuah lo. A hon dang piak piak lai ti sia ka na ka piak piak. Ai Nawl a ngai lomi kan liam piak te plan tuah cu ka ṭih tuk. Nangmah nih plan tuah lai cu nawl ka ngai cang lai, ka liam lai tiah na ti lai cu te. Aw, ho la ti cu mah kha khuaruahhar cu keimah ma ka liam lai ti cu na liam lo ahcun na palh man cu aw ho la ti cu ka khuaruahhar ning hi nangmah bantuk khuaruahhar simi minung ka hmu bal lo ai ka ti mu. Nin zumtu bal zong kha an sual man kha Jesuh na liam ding lawng te pawh cu mu Jesuh na liam dih lai ti cu kha vel ngeihnak in an ti lang cu Jesuh do ka Jesuh do ka liam lai an ti lang ma ma ni plan to lo plan to lo liam plan to ai liam i a liam khon hnu ah saza a rak ti oi thai ma le mong ba phi zong ti zia ti khat te ka liam cang din na liam kho ti plan ka toi ka liam zeitin na hmu ti a rak foi tuk mi kha thei lo cu te ti cu kha Palan tuah in a foi tuk ko mi kha keimah na liam lai ti ka liam lo tikah a kum in khan ka liam ti lo ka tlai tuk cang. A vun palan a vun tuah i zarh thum ah ka liam kho ti. A vun mong i a thiam cang i a ngak cang. Kha nangmah maw responsible keimah ti keimah ti kha ni na zumtu pawl cu Jesuh ka responsible an pek lengmang. Anmah responsible lo. Ni ni zumtu tampi cu vancung pennak lut ding kanmah kha kan responsible lo. Jesuh kha responsible. Bawipa nih a ka lutter te ko lai ti lengmang si. A ka liam piak lai ti lengmang si. Kan liam piak ahcun keimah nih na hoi tak le na mong hoi lai. Vanpang na suk lengmang lai. Siapa la liam ko lai na ti lengmang na suk lengmang ko lai. Nangmah na liam hnu ahcun na suk lu lo. Kanmah nih kan liam hnu lawng ah man kan pem chung. I cu ruangah ka hin vancung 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 lei tiang vancung lei tiang Bawipa nih hmunhma a kan simpiakmi si lo amah pehtlaihnak a simpiak nain kan nih khan pehtlaihnak lei kha kan hmu ti lo i a vancung thengmang tu phan kan thluachuah a zuan hnawhmi hna hi ti nawl ngai an pem lo nawl ngai an pem lo Khakha event ka ti phialan si foi te phialan si foi te. I nawl a ngaimi hna tu nih khan thluachuah an bemh. I ka pu ka pu nih a chimmi pakhat te ka van i tong sual i Bawipa Jesuh nih sifah a pekmi hna cu vancung pennak mah ta si timi hi ka pu nih zei ti hihi sifah a pekmi hna vancung pennak mah ta si timi hi ka pu nih hihi ka rel lengmang i ka theithiam lo ve ti. Asinain atu nangmah vancung pennak tatin na khan hmuan ka theihthiam ti. Zeidah na theihthiam ka pu ti. Nunong za tatin na khan hmuan hin ti. Nangmah kum no te nih foi tuk na luhmi kha kanmah upa nih kan lut kho lo. Ka pu kha keimah nang kum 40 upa. Thongkhat zuk kum 20 ah a chuak. Kei thongkhat zuk 60 ah a chuak. Kum 40 upa. Nangmah mino te nih foi tu na luhmi kha kan i upa nih kan rak lut kho lo. Zeiruangah ti sen sifak kan rak pem lo. Kanmah le kanmah kan rum tu te kan rak ruah lengmang kan hna ngam tuk. Nang cu si ramdang lo phanh tikah Kawlram sifah ning na pem, Laitlang sifah ning na pem, kanmah kan sifah ning na pa sifah ning na pem tikah siang na kainak vialte kha nu le pa phaisa hal loin zumdang na kal i na va ong. Ka chim lengmang cu Philippines ah an kaimi man vialte hi cauk ka cawkmi vialte hi ka nu le pa tangka hman siseh an pe kho lai lo. Ka bu tangka hman an pe kho lai lo. Ka nu le ka pa tangka zong ka hmang lo, bu tangka zong ka hmang lo, ho tang hman lo ka kai. Cucu cu ka kai ruangah khan ka duhmi cauk vialte ka cawk khawh. Zeiruangah phaisa zoh hmasa loin zumh ka kal i nawl ka ngai i ka duhmi kha Bawipa na theih i man pek pek tu ah ka pek. Bawipa ṭhawnnak ka pek. Cutikah cauk ka rak kel lo ka phorhmi cauk khi a tam taktak. Vanlawng bang an phorh i a phorh man lo in dollar 8 kan dih. Dollar 8 kan dih. I cucu ka chim ning inn lei i ka nu le ka pa tangka le ka miphun tangka hmang ning law ka cawk kho lai lo. Siangkai dang hman kha cauk rel ding hman kha ka tuah lai lo. Cauk ṭha ṭha kaa cawk dih. Cun atu leng ka um hoi kawl lem na ka chuak lo nain ramdang mi rami paoh nih khin an ka ton paoh kan zei dan duh an ka ti an cauk ka duh ka ti. Cu tikah cauk an ka phor lengmang, cauk ṭha an ka phor lengmang. Sponsor timi bak khan ka chim hna lo. Singapore pastor pa nih ra i ka inn kha ka zoh i zeitin dah hitin na nun tiah ka zoh ka zoh ka zoh Honda an bawm ti ahohmanh ka bawm lo sum ka nung ka ti I don't believe you ti zei ruangah tiah ka hal i Kawlmi pakhat hmanh nih cutin an ka chim lo nangmah lawng na ka chim cun kan zum lo e kei nih aw Thiang Thlarau ṭhawnnak pemh lo ahcun hi tluk ral ṭhat ding fawi lo. Tonmi vialte ton ngam ding ah hin tangka si lo Thiang Thlarau ṭhawnnak. Ka ti amah zong kha ka khuaruahhar ti khuaruahhar. Cucu cauk te a ka phorh i cauk te chung dollar fang nga te kha a ka tenh. Ten nang cu tangka na duh lo i cauk kan phorh ti. Cauk chung dollar fang nga te kha tenh i nang cu tangka na duh lo i cauk kan phorh. Sinain hi dollar fang nga hi la phak ding te tiah ti cauk ka lak tiah ka tenh piak. I cucu a chim duhmi tangka na duh lo caah cauk kan phorh. Sinain hi fang nga te hi cu la phak ding te law tiah a ti. Cauk ka lak tiah ka tenh. I amah nih Kawlram ah hi bantuk minung ka hmu bal lo caah kan zum kho lo ve ti. I will never believe you ti. I chim duhmi cu minung nih Thiang Thlarau ṭhawnnak aa bochanmi hi an zum kho lo bik ka ti duhnak. Thiang Thlarau ṭhawnnak cu minung mithmuh ah rian ṭuan lo caah khan an zum kho lo bik. Ha. Atu cu tunai ah vancung phan lai maw ti biafang kan chim caah vancung phan ding biaknak lei minung vialte nih hin vancung phan dingmi kha an duh dih. Vancung pennak zuan hnawhmi nih Bawipa lungton an i tim. Curuangah Bawipa lungton ah timi cu ti vancung pennak kha i tikah thi hnu si loin nun lio ah atu i ka i duh zong hi thi hnu duh si loin atu lio duh dawt zong hi thi hnu si loin atu lio dawt zum zong thi hnu zum si loin atu zum biakam zong hi Jesuh nih ser cangmi biakamnak kha zohhlan mu biakamnak kanmah biakammi dang Jesuh biakammi kha a let tam tuk a sang i bia kan i kammi a tam tuk ko lai nain Nawl kan ngai lo ruangah a rawkmi tampi um lai. Sinain Jesuh biakamnak cu Jesuh nawl ngai caah a rawk kho ti lo. A rawk kho ti lomi biakamnak kha Jesuh dan kan cohlan i kha biakam kha nawl na ngai cang ka in ti kha nawl ngai cu ti biakamnak hlan ah si lo biakamnak hnu ah atu le zumhnak cu biakamnak hlan ah i tu zumhnak kong chimmi vialte hi biakam thar hlan i biakam thar pem hlan i zumhnak si zum hnu ah biakam thar mun zon hoi biakam thar pem hnu nawl ngai nawl ngai hnu ah cun ti zum trust hi trust hi cu ti minung lei in a rami si lo chung lei in a rami na hmuhmi vialte a ka hlen lai tiah na ruat lo zan an in hlen zong a poi ti lo i tu kei kawlmi lak ka um i Ka sin ah cun um lo cu nan theih lai nan ta chim chim cu le a theih har deuh mu. Zan ṭim 12 zong ah pakul le rim tu dum te hna cong mi khi zan ṭim 12 zong kan nupa kan va kal ko. Cucu zan riak an ei rih lo. Anih cu zanriah ei lo kha cu an theithiam lo i sia sa sabila zanriah ka ul nih kan ul nih sumu nuva kha sia sa sabila ti masa ti bu ti hau tong cu mu sabi ti cu kan li lai kha kan li men thei ahcun ani kha hmai lei ah hi hna ah li hmang men kan ti lai cu mu. Cun zanriah kan ei lo ca khan sia sa sabila kan ti masa ti bu kan ti hau cang. A sining tein chim hau cang. Satan zong nih Jesuh kan pawl ṭam ma ti a ṭam ti ve cu mu. Lih lo cu. Cula masa te u 12 bak rawl an chuan cang. Zanrim 12 rawl an chuan. Chong hlah law kan ei lai lo an ti. Ai zanriah ei lo um phung si lo. Nan yin ce mu ma nya sa masa bene mani ya u ti si an chuan cang 12 ah. An chuan zing le pakhat ah rawl an chuan dih an ngan dang kha. Uru da long ten si. Cucu zanriah ka ul din ei lo cun an ngaihchia cang ka ei piak hna. Zanriah ulmi pa nih khan zanriah zinglei pakhat a ka ei. Khakha nawl ngai cu si. Anmah nawl man ngai te nan ka si lo Bawipa nawl ka ngai. Zeiruangah khi hna khi hmailei ka thlarau fa si dingmi an si. Ana ka yung ci tu. Na ka dah timi hmailei ka thlarau fa si dingmi kha mu an nun hrawk ka siang lo. Zinglei pakhat a ka ei piak hna. Sinain mihrut ei cu ka ei lo eh. Pawkhim zong cu ka ei ve lo eh. Kan nu bak an ei pek hna i cu kan ei ah nan ei tlawm tuk lo ti si kan ei tlawm tlawm te kan ei piang cu na zinglei pak pahnih ah khan amah kan um cheu kha pahnih zinglei pahnih te kan kir kan kir sel le kan riak phungki inn zong kan riak ko cu phungki ni rawl kan kan ei ko cu ah bura bada lut cang lai ah kan ti nong seven um te nu pa cu ti na num lang nung na bura da lut te ko lai mu bura da cu an fim tuk i an thlen an thlen an thlen thlen lai an thlen kho te ko lai te ka ti si ve ko zong cu a si lo mi phone kei khan ka hal siapa bura da lut te ko lai ti si mo te a si ko an in hlen in hlen hlen in hlen kho dan ti si mo te si ko zia cu nan hlen ter te bawipa sun i hlen ter ti ko te Thiang Thlarau ṭhawnnak a kalmi cu ahohmanh an hleng kho lai lo. Zeiruangah chunglei khi hlen a har bikmi si. Lenglei hi hlen a fawi bikmi. I batazi nih cun lenglei hlen khawh. Vancung pennak nih cun lenglei kha silon chunglei hmanh a hleng kho ti lo. Vancung pennak cu te chunglei sang ahohmanh an hleng kho lo. Zeiti Bawipa Jesuh nih uktu bawi nan in auh te lai ti. Uktu bawi nan in auh te lai ti nan va kal tikah Bible ca i put ti lo. Tangka i put ti lo, zeihmanh i put hlah u ti kha thilri an put ti lo. Zung an kan auh te mu. Thilri put dingmi pakhat man cu cu hnu ah ti zei ka chim lai timi zong i put hlah u ti. Chim dingmi zong i put hlah u. Kha an ka tin ka ti ve hna lai. Laimi ka tin Kawlmi ka ti ve hna lai. Mu nu le va khi kan i sia khi nu a va pa nupi kha uico nu ti nupi na va pa uico tum pa ti colh ve mu. Uico nu ti cawtum pa kha a chimi hmanh a ti lo uico nu hmanh ti lo cawtum pa ti manh cang mu. Leh dingmi kan ruat cia dih cang cu. Leh dingmi va ruat cia hlah ti. Va kal u law zung nan phanh tikah an in ti lai ti. An in ti ah khan ti va ngai ko. An chim dih cang ka in ti Thiang Thlarau nih chim dingmi an pek hna lai kha. Zeitluk in dah Bawipa na chimi khuaruahhar si. Anmah an chim dih tiang hmanh kha ngai rih u ti si. Leh colh lo in. Ka ruat manh lo ee ti, ti, ti ding si lo cu mu an pek lai zong cu an chim dih hnu khan Bawipa nih Thiang Thlarau nih chim ding an pek hna lai i nan chim lai i ti zeihmanh har lai lo ti kei kha nawl ka ngai bak a zung an kau ka kal ko taipung angki he khuk ka hruk bal lo taipung angki he hni te he kan pa le cheukhat cu nau nai ngai nih pastor angki bin hruk cu semi pi khi lau sau pi khi biakinn Bawipa zan le pek lo na hruk mi pi khi khapi kan hruk cu mu ani hruk te wala saya ci saya ci an ti lat an pek ting khat in an liam ter hna cu lenglei cun sia ci an din nain an chung le cun mi hrokhrol pa kei cu taipung te kal hi te kal zung cung phan an kau zung an thu an thui an ra bia an ka ruai cutin cutin zan ka ruai ka ngai ka ngai ka ngai ngai an chim ni tam ngai ko chim zong ruat bal lo an chim dih hnu hmanh ah khin ka chim rih lo ka chim cang lai maw tiah khun ka hal hna cano pio ro man la ka ti hna e pio do an ti hnu lawng ah thiang thlarau bawmhnak ka halmi ka chim i ka chim dingmi kha amah ten ra ko ka ruah ciam pham lo mah ten ra kan nu nih zeiti khan na chim dingmi na ruat cia maw ti ruat cia hlah ti zeitin kha tlung chim kho ti keimah ka chim cu Bawipa na ka chim mi ka chim i ka chim mi kha an duh taktak brother pawl nih khan khayai mun jin hna pawl khi an duh tuk chim mi kha zei an ti paramia hmai nu mani bu di lu lu myo nga lu nai nga lu china kan ni zong mihrut kan si lo e ba dai lo sai lu kong ti ba re ti cu kha mihrut kan si lo ba dai lo sami kan thei tuk ko e nangmah bantuk khi cu kan ram nih herh tuk an ti ve ko cu khan cun Min zong ka thut lo, midang min a thut lo, ka thut lo. Min thut hau lo khial ko lo. Poi lo. Voi khat min ka thut lo. Kum 30 chung han. Cun wa ka um lo hnu zei nan ti hoi. Khi pa kha cu an ti kha kong kha mi khip nan chim. Kha pa kha cu ma thi ne ti si. Khai do me ti si. Upa u ko ma thi ne khai me kha tong hlau ti sa ma kha. Amah le mah kha an i chim dih upa u kha tong hlau nan khai lai ti si ko ruangah a chimmi hi el dingmi pakhat lo kha kha keimah ka chimmi cu cu vancung mi nan pa Thiang Thlarau nih chim dingmi an pek hna lai nan chim lai. Thiang Thlarau chimmi cu ahohmanh nih hrawh khawh si ti lo cu. Atu nu le mah nan i sik hmanh ah khin mu chimmi ruah cia lo le um ko nan pa nih khan in tong hna seh. Nangmah te hna hi na nupi na nu he na pa le he na na man kan manmi vialte le vei kan timi kuatmi vialte le cu vialte na um te dai ten ko. Adi na papa di cang ma ti oh keimah chim cang pha ma de oh chim ve cang to te e kha za cang ti chim lo lo a lungre thei tuk lai chim lo ko lo zan le ni ta khan lungre thei tuk sang na zia ka chim lai nan dan ti na chim lo ti ka chim ding mi kha bawipa na chim ri hlah ti kan ka hngak lio si a ti tuk sang lai bawipa na chim ve chim cang a ti tuk sel khe bawipa na chim cang lai ti ka tong cang lai lo ka let cang lai zan zong i kho de lo azun de nam han mu thong de lo. Chim law tiah an ti lengmang lai. Ee, Bawipa nih chim rih hlah law ceilak in amah kha chim ko seh an ti. Chim ko ti law ninga chimter u law a Baibal a dih lai. A theology zong a dih lai. Khan mah tein pension lak ko lai. Cu ruang zei an ti kan Bawipa nih nanmah duh paoh nan ti ah khin ti va ngaithiam ko ti su. Va ngaithiam ko. Ngaithiam timi cu chim ve lo kha ngaithiam si ve ko cu. Kan cu kan ngaithiam ti rih hoi cu mu. Nangmah ngaithiam hau lo kan ti rih hoi. A fah ning hi kan ngaithiam ti zong ngai duh lo cu. Chim lo ten. Chim lo ten. Ka naupa nih a ka zuat hnawh ciammam i dai tein ka ṭhu ko. Nangmah te hna hi pastor ka titer, thawngṭha na chimter, mi na hlen, vancung mi na ka bawmh na ti chiat, thiang thlarau na ka bawmh na ti chiat, pastor ka si na ti chiat, khual na tluanter, na unau hmanh zei na rel lo, na nau zong zei na rel lo, na u zong zei na nu zong zei na rel lo, hansong pastor a ti dai tin ko. An si dai tin ko. A dih hnu ah na phak din na dum ah a ti. Herh lo, nangmah dak hau lo, ka ngei ve ko ti, eh siseh. Zarhkhat hnu cu aa thleng bak ko mah kha. Thleng bak ko. Atu cu messenger ca kuat hmanh zei ti na dam ma? A dang ṭial ngam lo. Kei nih le ka dam lio te si. Bawipa zaangfah nang ti ka ti lo, a duh bak lo cu mu. Bawipa zaangfah nang na chim hau lo. Khrihfa nan hrawkhrol ti cang. Na dam ma? Ka dam lio te si. Ka let ti lo. Zarh khat hrawng. Zarh thum hrawng na dam ma? Ka dam lio te si. Le kho rong mi na thleng lo cu. Le lo rong to mi na thleng cu. Mak kho tuk. Cu ruang pe nu le ma kan le kho tuk i kan cei cik ve. A let tu zong cei, let mi zong cei. Vailam tung zong ba. A mak kho tuk ti cu. E, atu leng man ah khan kan rian tuan kan ka rian tuan ti pawl kan tam ngai cu. Kan nu le keimah hi kan duh pang kan i ti cu mu. Kan duh pang kan nu le duh pang lautu bizia lautu chia lautu pa ti ke zong nih ah lautu pa ka ti ve. Falam le cu ka chim bak ve lo. Lautu pa lautu zia ka capo kan i nuam mi kha an ngai. Zeitin dah nu le thong lai tan ka zoh lawng ka thong bal lo. Lautu pa lautu zia chuak hei cang i ka capo lawng hnu ahcun pastor pa zei ti saya pa ti ti ka thleng e ti zei na si ti nangmah kan zoh kan zoh kan zoh ka tha dam dih ti. Amah kha tha pa dam nangmah tu tha dam na dam ve ti nangmah kan zoh keimah tu ka tha dam ve ti nan tha dam dih cun na tha na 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 thinhung lai na thong lai ti na thong fawn lo. Cun le voikhat le le na let fawn lo. A chimmi kha a fak tuk rua ti na ni lengmang ko na nangmah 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 lau tu zia na ti ri hoi. Anun keimah lila ka tha ba mi kha a dam dih ti. Keimah caah kha a thin rak hung vialte kha a dai dih ve ti. Oh, si tak e. Si tuk maw Bawipa nih a ka zaangfah ka lawm tuk e. Kei cu cu hi nun ka cawn mi hmanh ka cang pei hmanh ka ong kho lo lio ah zeidah cu cu he ka leh lai. Ka pa lungton nih ka duh tuk mi tam tuk ka duh ka tong kho rih lo. Atu na biahalnak kha hman lungton ding a tam tuk mi hmanh tam tuk rih. Lungton a tam tuk rih cu herh lomi cu ka zuan nawn len lai mu. A tam tuk rih. Eh kha. Oh. Nangmah fa kum 12 ka si ah vancung pennak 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 ka lut ha ka hrin ṭhan pennak ka lut na ti ko lo maw? Ti rih lo ti na lut rih lo ti. Ya kha ka van theih ning ah pennak na van luh ah khan nawlngeihnak kha khan ka van lut colh ka van ti mah kha pennak luh paoh ah khan nawlngeihnak khan pennak luh ah khan nawlngeihnak chung khan va luh a si bantuk khan na van chim rua dah ti ka van chim piak kho lo. Si si si. Le kha kha ka van halmi hmasa zong ai van tel ko le Biakam Hlun minung atu Johan zong kha ka van chimmi kha na van ka let rih lo cu mu. Cun Johan zan na thawk kha na chimmi Elijah kha nawl a ngai tuk na ti natein Bible ca kan hmuhmi cu pennak an lut lo vancung pennak kha vialte kha a lut lomi an si kha pawl kha te vancung kha kanmah kan khi Bible zong nih hin kha kha zawn te kha ka buai tawnnak si. Bible zong nih a chim tawnmi cu Vancung khua kha cu pennak ram ah kan ruah ko. Vancung khua le vancung khua kha phun hnih khin hong khin kan ruat lo. Vancung khua paohpaoh kha cu pa pa lung a tongmi ca lawng kan ruah. Ka van piang. Ka fiang, ka fiang, ka fiang. Pa lung kan ton ruangah vancung khua co ding khin kan i ruah. Pa lung ton lo cun na bana ah nangmah lung kan ton lo cun na innchung khin kong kho lai lo ti bantuk khi pa lung kan ton ruangah khan vancung khua kai ding kan i ruah. Kha bantuk khan biakam hlunmi vialte tu Johan te pawl zong hika cathiang chung ummi vialte minung zong kha si kun ahcun pennak lut lomi lawngte an si tikah kha pawl kha te khika dah Fiang fiang ka theih thiam ka theih thiam over men lai le rak ka theih thiam no theih thiam ka theihnak khi a ve lo na chimmi ka thuk tuk tikah khin si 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 ka lawm tuk ka theih thiam si seh Elijah kha nawl cu ngai tuk ko nain pennak a lut lo. Oh, si si si. Si, ka fiang ka fiang ka fiang. A si ahcun atu cu a si atu cu nai pathum sang ca khan kha le kan kan lut kan lut lai mu kan lut lai mu tha tuk kan kal lai mu i nazi pathum sang ca can kha vun vei lai la ca khan mu hika hin nei eh ka hnawt lai lo mu ka ti na ka eh ka ti nang hnawt lai mu tucu biakam biakam nak kong kan lai mu kan biakam hika number number pali si pali nak mu biakam a lut si mu biakam kan biakam Biakam, biakam, biakam. Tunai biahalnak te kha ka mun kal lai mu. Adam le Adam le Bawipa bia ni kam. Hika in cun Pathian ti ko si mu, Pathian. Adam le Pathian bia ni kam. Hi lio Adam lio ah hin Pathian hi Elohim ti an ti ti si. Elohim timi cu Elohim timi cu Pathian hi Pathian hna tinak si an ti. Pathum kha Elohim ti an ti an ti cu Pathian pathum Pa le Fa le Thiang Thlarau he bia an i kam ti ko si mu Pathian hna. Moses nih a ṭial caah khan ahohmanh kan thlek kho ti lo. Adam le hi lio hin Adam le an Bawipa ti him lo i Pathian hna ti ko si mu Elohim he bia an i kam. I Pathian hna he Adam le Pathian hna bia an i kam. Pathian. Cu hnu ah kan Abraham le Abraham le Abraham hi cu Pathian si ti lo Bawipa ti cang Jehovah Adam le Jehovah bia nih ko a min a chim duh ti lo Bawipa tiah ti cang Jehovah timi cu Bawipa ti lang sang Pathian min kha hmang ti lo ka hin cun Elohim in an rak hman ti si ka hin cun Bawipa hi Jehovah timi hi Bawipa tinak the Lord Abraham le Bawipa bia an i kam. Cu hnu ah hika hin cu Jesuh Khrih le Jesuh Khrih le ahodah bia an i kam? Ahodah bia an i kam? A pa. Oh. A pa bia an i kam. Pathian a ti ti lo i a pa tiah a cang. I hi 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 le hi hi le hi hi aa khat ko nain kan chawnh ning aa khat ti lo. Chim duhmi cu curuangah vancung khuami kan pa an min upat um ko seh timi kan cam lawngah khin chawnh ning khi aa khat lo. Bia nungak nu nih khan a pa khi kan pa ti selaw a pa nih duh lai maw? Duh lai maw? Curuangah nungak nu nih khan a pa chawnh zei ti lai? Ka pa a ti lai. Sinain a fale vialte umnak ah khan mikhual ra selaw an pa kha ka pa ti lai maw kan pa ti lai? Aw, a hmunhma nih khan a thlen lengmang. Ninih Khrihfa pawl cu Bawipa thlacam an cam ah khin a hmunhma kha zoh ti loin pungte nih kan cam. Vancung khuami kan pa, biakinn chungah vancung khuami kan pa, biakinn chung kan tam tuk caah khan ti kan pa. Inn ah ihkhun cungah na cam tikah teh vancung khuami kan pa na ti maw ka pa na ti lai? Aw, kan pa na ti ahcun duh ti lai maw? Kannih kha a biafang thengmang kha thlen lo ding an ti. Ni nih Bible ning te timi hna khi biafang thlen an duh lo. A sullam an dawi duh lo. Vancung khuami kan pa tin an kan camter. Zia nangmah lawng na cam si te ti zong ah poi lo a biafang thlen phung si lo Bible ning tein ti si. Kha Bible ning te timi hna khi according to the Bible timi hna khi a sullam an dawi lo. Pungte nih miang biak nak lei pawl mu. Atu vancung pennak cu a sullam ma kal si kan kan Pathian he bia ni kam kan Bawipa he bia ni kam kan apa he bia ni kam kha Pathian cu aa khat ko nain cohlan ning kha a thleng tuk cang. I kan Adam le pa bia ni kam mi cu ti biakam timi ti si kha biakam timi cu zoh lo khi biakam cu ti i zum lawng ma i zum hnu ma kam si i zum hlan ah oh zum hnu ah kam si cu kha an i kam hnu ah nawl ngai kha nawl ngai ma hmasa biakam oh biakam cu nawl ngai la cu i nawl ngai hnu ah khan tin nawl ngai nawl ngai mi kha trust si nawl ngai lo mi cu trust si ti lo. Curuang biakam hnu ahcun biakam kha nawl a ngai lomi cu hika hin phan kho ti lo. Nawl ngai lomi phan nawl ngai lomi cu ti chiatsernak le an ṭum thluahmah cang. Ka len tang lei ah mu nawl ngai lomi cu curse lei ah an tla thluahmah chiatsernak lei ah anmah le mah an i hrawh cang. Nawl ngaimi kha zumhtlak lei an phan i kan zumhtlak lei an phan i Bawipa nih chiti toih lei an phan kha. Cutikah cu bia nih kam i ti Adam kha nawl a ngai lo caah Biakam hi a thi. Nawl a ngai lo caah biakam a thi. Nu le va bia kan i kam i nawl kan ngai lo caah kan biakam a thi. Nu le va kan i ṭhen. Pa zong a thi lo, nu zong a thi lo, sinain biakam a thi. Cu tikah nu zong kha inn pakhat a hlan. Pa zong kha inn pakhat a hlan, bia bia dah sa hi si mu, nu zong inn pakhat hlan, pa inn pakhat hlan. Biakam a thi cang i nan im ti lo. Cucu papa nih eh kan nu ka ngai tu cu riak ning a ti lai, a riak kho lai maw? Biakam thi hnu ah. Nu nu nih teh ah kan pa ka ngai cang cang ka riak ko seh tiah papa tan kan ngai kan i ṭhen ko nain biakam cu thi ko nain rak ka leng lo ti kho si maw? Nga ti lo. Biakam thi hnu cun kha hna pehtlaihnak kha cutiang hmanh si lo lampi nih ton hmanh ah khin Biakam a thimi a fasakmi pawl cu lamthlang le lamchak an zuang. An pa kha lamthlang a zuang, an nu kha lamchak a zuang. A zuan pa in lamchak an pa lamchak zuang, an nu lamthlang a zuang. An zuan pa hmanh ah a ka zum a lo timi an ruah pah. A zoh lo lam kho fawn lo, zoh lo zoh lo fawn. A tlik tang tu bu kha zoh lam ko cu mu. Ni kal tak din mi kha an kal tak lo cu. Seido min sa de ti khi su mu. Sei min sa tuk nain biakam a thi. Cu nga ni nia sei min sa timi menmen in Khrihfa kan simi cu kan zoh lengmang fawn cu mu. Cutikah biakam a thi ti kha tunai ah mu biakam a thi. Abraham le Bawipa cu bia an i kam i Abraham le nawl a ngai caah zeiti Genesis ngan 22 a hme 18 in 21 ah ka nawl na ngai caah ti biakam kan serpiak cang. Biakam cang. Biakam i biakam hnu ah ka nawl na ngai caah bia an i kam hnu ah khan ka nawl na ngai caah thluachuah kan pek cang lai ti. Bia an i kammi cu Bia nih kammi cu Genesis 15 15 in aa thawk i biakamnak kha ser dingah khan a thawkpi thawkpi Genesis 15 16 17 18 19 20 a kalpi hnuah 22 ah hin a biakammi kha a test kan nawl lengmang lo tiah a test i a nawl ngai caah thluachuah kan pek cang lai ti. I biakam kha nawl ngai hnuah thluachuah pek a si. I biakam nawl ngai hnu ah thluachuah pek si thluachuah kan pek lai ti. Sinain ti amah cu ngai ko nain na tefa kha nawl an ngai lo ahcun a ti rih hoi. Nawl an ngaimi a dih ni ah tunai nawl ngai ding tam tuk i kan ngai cawk lo kan ngai cawk lo mi a dih ni ah ti ko si mu. Pahra kan ngai hnu ah a dih ni ah mu. Nawl an ngai lo ahcun Nawl an ngai lo ahcun ti zeitin na tefa nawl ngai lomi kha biakam a thi lai ti lo. Nawl ngai lomi kha sal ah ka kuat hna lai i nawl ngaih ka cawnpiak hna lai ti. Sal timi cu nawl ngai nun cawnnak hmun. Sal cu ti lakha zong um ti lo, nawl ngai bak cawn si ko. Lakha zong um lo, siangkai zong um lo, cathiam zong um lo, inn le lo cawk zong um lo, upadi zong ser kho si lo, law zong a ngei ti lo, ram zong a ngei ti lo, nawl ngai bak cawn si cu zarh khat si lo kum 4 cawn hna. Nawl ngai lo fa ning cu kum 4. Cuti ka cam dah nawl an ngai hnu ah khan ti zalonnak a pek hna lai i ti ram Israel pennak an dirh lai ti. I Israel pennak a dirhter hna na nawl an ngai lo i pennak an dirh kho lo i an sung sal an cang ṭhan lengmang cang ṭhan lengmang hnu cun zei ti Jeremiah phanh tikah cun ti Jeremiah cu hi Genesis hi BC 2000 si BC 2000 si Jeremiah cu BC 580 Kum 1000 le kum 500 phanh hnu ah kum 1000 le kum 500 phanh hnu ah nawl nan ngai ti lo caah ti biakam thar ka ser cang lai tiah ti caah biakam thar a ser si ahcun hi biakam hi a hlun cang lai. Cun biakam hlun kan ti. Ni ah Genesis ah ngan pakul in mu Haggai cu hnu ah Malakhi tiang khi biakam hlun kan ti cang. Biakam thar a ser cang lai caah biakam hlun ah cang lai. Biakam thar a ser cang lai ti kha. Hika hin Jeremiah chungah Jeremiah ngan 31 a hme pakhat in 31 zei ti biakam thar a ser tikah cun ti mi hna khi cawnpiak an si ti lai lo an chungah ka khumh lai ti. Bawipa bia kha. Biakam hlun ahcun cawnpiakmi an rak si i nawl an ngai lo. Biakam thar ahcun ti mi hna khi cawnpiak an si ti lai lo, an chungah ka bia ka khumh cang lai ti. Curuangah an chungah bia khumhmi hna lawnglawng kha biakam thar ah khan nawl an ngai lai ti si. Kha. Cutikah atu cu Jesuh Khrih nih khan biakam thar a ser i a Pa he an ser i cu biakam thar cu ti hikan biakam hlun cu ti Abraham fale vialte kha biakam biakam hlun a si Abraham fale vialte kha Pathian mi ti si. Pathian mi mi hna people of God people of God Pathian mi hna ti si. Cui Abraham fale vialte kha Pathian mi hna an ti ah khan Adam fale vialte kha pagans an ti Pathian thei lomi hna ti si. Gentile Jesuh nih cun Gentile ti lo pagans a ti. Sinain Farasi pawl nih khan Gentile an ti. Farasi pawl nih Gentile mi hna kan ti. Cule Jesuh nih cun pagans ti Pathian a thei ti lomi hna. Bawipa Jesuh nih Gentile timi a hmang lam lo. Pagans, pagans ti lengmang. Pathian thei lomi hna. Hi cu Pathian thei lomi, hi Pathian mi. Cun ah Biakam Thar a ser tikah cun Jesuh nih hihi Biakam Thar hi ti Pathian fale hna. Children of God. Pathian fale hna. Atu cu tunai chimmi vancung timi kha vancung cu thi hnu ah kal dingmi vancung cu um ko nain nun lio ah khan biakam sermi hi nun lio bak ah Pathian fa kan si cang. Nun lio bak Pathian fa si cang, a nun lio bak Pathian mi an si cang. A nun lio bak ah khan pagan Gentile mi an si cang. I Adam tefa vialte an nun lio bak ah hin thi hnu ah si an nun lio bak ah hin Pathian thei lomi an si cang. Israel mi khi an nun lio bak ah Pathian an theih, sinain an nawl an ngai lo i biakam hlun Pathian mi hlun mu. Hi hna cu nun lio bak ah Pathian fa kan si cang. I van hi Israel mi hna hi Pathian mi hna hi Israel pennak ah Bawipa nih a pek hna Israel pennak. Israel pennak. Pathian fale hna hi Pathian pennak. Pathian pennak timi cu ni rak chim an pa pennak mu kan pa pennak Pathian pennak pek hna. Hi Pathian fale kha Pathian pennak ah Israel miphun kha Israel pennak ah Adam miphun vialte kha vawlei pennak ah ka ti khan. Hi atu cu tuna biahalnak kha vancung kong kha vancung phannak kong ti cu vancung phannak lei kha hika hna zong hi vancung phan min tampi lai. Hika hna zong vancung phan min tampi lai. Hika zong vancung phan min tampi lai. Vancung phan kha cu phundang kal si lo cu Bawipa lungton lei tu kha vancung pennak cu si. Hika hi vancung phan mi cu hika Adam le bia ni kam hnu ah Abraham a phanh hlan ah hin Enoch te hna Enoch cu Bawipa nih a nun lio bak a lak ti. Zeiruang ah nawl a ngaih caah Bawipa nih komh. I komh ding an nawl ngai lo komh kho so cu Mi cheukhat cu an holh le nawl an ngai tuk i nu le pa hmanh ṭhen cu. Nu le pa hmanh kha an ṭhen hna cu. I nawl ngai ruangah khan i nawl ngai nih hin minung hi lut tak in khin thluachuah kan pek hoi. Enoch le Bawipa an i kom kum 300 an chung an i kom ti si kum 300. Cu bantuk khan Abraham biakam ah Adam tefa in nawl a ngaimi Bawipa nih a chawnh lengmang hna i a komh lengmang ko hna. Sinain biakam kha ser kho ti lo. Biakam an ser kho lo. Abraham chan phan lawng biakam an ser kho. I Abraham biakamnak cu ti tu ah hin kum 2000 kum 2000 phan hnu Jesuh kha biakam thar a ser i tu Jesuh biakam thar sang kum 2000 phan cang i Abraham biakam cu kum 2000 phan cang lai cu. Ha tunai ah vancung phanh mi kong chim lai. Vancung phanh thi hnu vancung phanh kha cu ti Enoch zong phan ko. Cu hnu ah hodah si Noah te hna zong phan ko lai. Sinain Noah te hna biakam mi hna kha atu bantuk pehtlaihnak biakam si loin anmah lawnglawng kam hna. Atu i Abraham cu si lo a tefa biakam. Atu Jesuh cu vawlei mi vialte amah a zummi paoh biakam hna. Kha. Hi cu biakam cu ti ka Jesuh biakam biakam thar sang tu biakam kha a thar ah a cang. Hi tu biakam thar tim cu vancung pennak lu kha sang i biakam thar vancung pennak lu tikah khan tu vancung pennak lu timi kha nun lio bak ah pa nawl ngai in vancung pennak lu in vawlei pi hi ceunak. You are the light of the world. Vawlei ceunak nan si, vawlei cite nan si. A pa pennak chungah a ceu lai timi kha nun lio a ceu dingmi kha si. I khakha vancung thi hnu phan timi kha phan timi kan tampi kan kan phan phan ko lai kha. Pathian fa tampi cu vawlei cungah vancung pennak lut lo in sizung a thi lai ah a hring ṭhan zong um lai cu. Cucu vancung phang ko lai. Asinain thi lai hring ṭhanmi hna kha America hla an phuahmi cu hitin an phuah. Khakha cu hla phuahmi si mu. Ka kut lawng in ka kai lai maw hi bang kham bawi ton ding ah kha kha hla phuahtu kha zei si? A thi lai ah hrin ṭhan tikah cun vancung kai ding hmanh kha kut lawng kai kha a ngamh ti lo. I vancung pennak lut lomi cu ti hrin ṭhan hnu vancung kai ning timi ah khin tal lei ah hrin ṭhan mi an um lai, sizung ah hrin ṭhan mi an um lai, thi deng ah hrin ṭhan mi an um lai kha kha ka kut lawng kai hi bang kha zeizong te pai khat te man ken hin lo in hi bang Bawipa ka tong lai ka kut lawng in ka kai lai maw hi bang Jesuh ton ding ah cu a thi ding vancung kai dingmi khan sang atu vancung pennak cu ti hrin ṭhannak kan co hnu ah Pathian fa kan si hnu ah Ti le thlarau in hrin a simi cu vancung pennak a lut lai tiah ti cu lut si cang. Hrin ṭhan kha khan cu hmuh lo lawng si rih. A hrin ṭhanmi cu Pathian pennak an hmu lai. Hmuh si, hmuh hnu ah cu lut si. Lut hnu ah khan ti, lut hnu ah khan hi vialte pakhat hnu pakhat a ra rih lai. Na lut hnu ah khan vancung pennak a hme bik. A hme bik hnu ah mingan, mingan hnu ah vancung pennak tawh, tawh hnu ah pakhat hnu pakhat a ra rih kha kha kan a rami tampi kha pennak chung ton thluahmah. Biabia cu America nan luhmi hi, atu ah America nan rak luhmi hi, nan luh cangka in nan luh lio nan luh cangka ṭha tein nin zohkhenh hna i vanlawng ka ah nin dong hna i inn ah nin pek hna i hmunhma nin pek hna i eidin nin pek hna i nin zohkhenhmi hna kha khakha America i Jesuh lo sai cu mu zohkhenhmi nan si. Kha Jesuh ah khan ka nun chung ka um lai na ti ahcun nang nawl nawl si lo. Sinain khan Jesuh na nun chung lo nawl na vun ngai lai, na ṭhangcho lai, na cawk lai, dum na cawk lai, sushi dawr na cawk lai, ar-inn na cawk lai, cu sianginn na kai lai, tamara ti hna na ṭuan kho rih. America i khi thluachuah vialte na co, vancung pennak thluachuah vialte co kho si rih. Kha kha nun lio ta kha ka chimmi kha si. Hi atu lio tampi cu vancung pennak hi vancung he aa khan in kan ruah cang caah khan ka lei kha kan i harmi kha si. Hi kha kha lut loin kan chim tikah a ruah kan ruah caah khan ruah lengmang ah khan a si kho lo kha lo chin lengmang kan ruah te a si kho lo lo chin lengmang ruah lengmang a donghnak hna hnok um cang ko seh ti ti a ruan ruan khan lu si lo a lun lun khan lu. Oh vei atu han khan sa sang kan au pau mi kum 50 le kum 2 si nupi ngei rih lo i nupi ngei na duh lo maw ti ka duh ti nupi thin lum na thin kan in thit la ti ai keimah tin ka kawl lai ti zei ruang ah ti ka duhmi kawl hau ti zei na duh tiang ti a tung sang lai aa dawh lai ca thiam lai pasarih a ṭial tikah cun vawlei cung kha bantuk minung ka hmu bal lo ee. A tung sangmi an i dawh lo, a niammi an i dawh hoi cu. A letalam in a sangmi kan mui chia i a niammi pawl an i dawh cu. Cun a zia ṭha lai ti hoi, zeitin ca thiam lai ti hoi, ca thiam mi an zia ṭha hoi lo i ca thiam lo mi tu an zia ṭha hoi cu. So kei na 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 tialmi vialte ka zoh tikah vancungmi te hna si hau lai hi. Silole khuachia khuabang te hna si hau lai hi. Vawlei cun kan hmu bak lo eh. Cu ruangah pakhat tu na hrawh kho lai, na hrawh kho hlah ti ko. Na hrawh lo si ahcun vancung ah na ṭhit hau te lai. Kannih kha nih remh ciami co kan duh. Kan comi remh kan duh lo. Kan nupi le khi vancung pennak luhpi in kha vialte a duhmi kha coter khawh a si. Co khawhmi lo Thiang Thlarau ṭhawnnak in ngah khawh dingmi si nain kannih kha ngah ciami kan bawh caah khan ngah ciami kha cu a fawi lo. Kha kha cu tar lei pawl nih ngah dingmi siseh nungak nih ngah kho deuh. Nungak cu a mui ah dawh lai, a porhlaw fawn lai. Kan nu nih capo seh i vei mu te khan tlangval pawl khi a hngawng cung bak ah kan phei din chiah bak kan duh. Cucu na duh lo ahcun ti si ko sila chiah ti e ti ka hngawng cung ah khi ka chiah ko. Ha? Oh. A duh zong mi ti awk sa. Keimah ka chiah ve lai ka ti na rit tuk ti hoi. Che. Chim duhmi cu anmah an lungthin tha ba tuk lio ah khin thadam dat duh kho lo. Thiang Thlarau lawng Thiang Thlarau bawmhnak an ngei lo ahcun vale kan kan tang. Vale um ti lo ah khan cun zu dawr ah va kal hau. Zuri pa kha tiah va ti hau cang. Zuri pa cu e ti ko lai cu. Curuang kei zuri sinah ka um tam tuk i reng na zuri pa zei ti nangmah pastor pa kei ba ka lungthin ṭha deuh ti. Zeiruangah ka ti kei cu mi ka cohlan khawh tuk nang na cohlang kho lo. Pastor pa mi na na thleidan tuk ti kei cu mi ka thleidan lo ti aza na ka tei. Zuri nih a ka tei colh. Zuri nih a ka tei ni bak cu ka lung fah tuk ni si. Ka lungthin mi vialte ka cohlang kho na hohmanh cohlang kho lo mi nan thleidan tuk ah na ka tei na ka tei. Zuri hmanh an kan tei. Ngakchia chin an kan tei tuk Jesuh nih ngakchia lungput an nei lo cun Jesuh ngakchia cu mi an thleidan lo cu mi thleidan lo. Kannih cu ba cu an van ngun khawh ma zei dah duh hnga kan ti rih hoi. La phak dor ring na zei ni jan tial i pyong bi la le pasan chi ro me chin de ti chung kha la phak dor ba kal cu pyong lo ti tu la thin hun pa man kal lai ho da la phak dor kal la pyong lo ma kal lu lai la phak dor na he ti man kal lai cu la phak dor cun tin kal ha cu kha pyong bi la le pasan chi ro me chin ti chung mu kha minung kan zum lo cu ani zong ah kan zum lo a thinhun zong ah kan zum lo an tang ah dor zong ah a duhmi um ko lai ti lengmang si duhmi duhmi um lo si tang dor lai duhmi um cu dor cu ma fama mu cu a duhmi cu pe a ngah ding bawmh hau cu minung nih kan bawmh kho lai lo ti thiang thlarau nih bawmh kho tuk thiang thlarau nih bawmh kho tuk thiang thlarau ṭhawnnak nih a pek kho lomi thil man sung lo hmam lo Minung nih kan pek kho lomi vialte khi Thiang Thlarau ṭhawnnak pek khawh dih. I tunai ah vancung kan timi le vancung pennak timi kha vancung cu thih hnu kal dingmi kan zumh caah kha cu vancung ko. Sen nun lio ah vancung pennak kan pek. I atu ah chim lawngmi khi ka chimmi nun lio ca ka chimmi cu si. Mi tampi nih thih hnu caah kan cawh cang caah khan. Cutin a lo pah maw? A fiang, fiang ngai ti. Fiang maw? A fian cu fiang na kan lut fawn. A fian cu fian na kan lut fawn lo ti. A fiang ko te hnangam te kir i. A. Anih kha a nun lio ah khan ti vancung pennak kha Jesuh nih a pe rih lo. Amah thinlung maw a pek. Cutikah a pek rih lomi cu a hmu ve lo cu. Anih kha Judah pennak, Israel pennak ah profet sa khan Pathian mi profet si, Pathian mi. Kannih cu Pathian fa. Pathian fa cu prophecy nih duh rih maw? Pathian mi ta cu. Tulio biaknak lei pawl cu Pathian fa an simi kha an philh i Pathian mi an i ti. Prophecy an duh. Kei hna hi si a van lo, prophet na si ma ti si hlah. Zia prophet na si lo ti Pathian fa ka si. Na porhlawi an ka ti hoi. Prophet cu Pathian mi khi Pathian nawl a ngaimi Pathian mi hna khi prophet an si. Pathian fa cu na fa nawl ngaimi khi na mi ah na ser. Na ser hau maw? Ka fa ka nawl na ngai ca ka mi na si lai maw? Cazi van hman lai. Mi timi cu nawl a ngaimi kha Pathian mi a si. Na rianṭuannak ah khin nawl a ngaimi kha na zung ah tu i hmu e ṭha na khanh thluahmah mi kha nawl a ngai ca si ko cu. Fa si lawng si cu. Fa a simi kha cu a dang ko ai. A dang ko. A dang ko. Cu lawngah pei fa simi nih a comi le nawlngaimi nih an comi kha fa simi nawl ngai lomi kha an tluk rih lo. Cawng pei khan Pathian mi ah nawl a ngai bikmi tipil petu Johan nih khan Pathian fa tluk ngai sai lo. Fa sinak kha Jesuh biakam ti kha tluk lo. Cu lawngah pei zei ti Matthai ngan 13 ah khan vawlei hram thawk in um bal lomi aa thupmi Jesuh nih a kan pek. Ni le kan nih kha aa thupmi zuan hnawh loin vancung kan zuan hnawh caah pehtlaihnak zuan hnawh loin vancung kan zuan hnawh caah atu ah aa thupmi zuan cu pa lungton zuan hnawh ahcun vawlei hi ṭihnung mi pakhat um ti lo. Ṭihnung pakhat um ti lo. Zeicahtiah pa ṭhawnnak tangah an phan dih. Phan dih. Atu kan ṭihmi vialte khi pa lung tong lomi kan ti ko cu nawl ngai lomi kha. Nawl ngai lomi na ṭih si kha nawl ngai lomi kha nawl va ngai law ṭih nung te lo. Ṭih nung te. Atu le mun le si kan lut ah khin kan nu vai le kan lut ah kharor si ni si kan lut ah khin kan va lut i vanlawng kan tum ah khin an ṭih tuk Kawlram lu khan ṭih tuk ramdang lei mi kha nama Laimi zong American pawl zong ram Kawlram lu khan ṭih tuk siapa an kan tlai lai ma tlai hlah an kan check lai ma check hlah kan sullam thei lai ma thei hlah dai te lut ko nangmah lut hmasa kan i zul le e ka lut hna ka zul kei cu ka va lut i zeiti an kan zoh i bia an kan chang te kan hin lengmang ka zul lengmang a bawmtu lawng ten si ko la lu na hin chung vialte king lang si chung vialte cu an bawmtu lawng ten si ko lai zei tin tin di lengmang na beng zol lai Voi khat cu Malaysia kan rak kir i Malaysia rak kirmi hna kum sarih um le kum riat ummi khan rak kir. I vanlawng cu kan ṭhut i Rangoon luh tikah khan vei kha kat te kha ṭial hau. Ka pawng ah khan Malaysia rak kirmi khan nih an ṭial thiam ti lo, an ṭial thiam ti lo i keimah kha an ka zoh i a ba an ti zeidah ti hi hi nan ṭial khoi kan ṭial piak hna ka ṭial piak hna pakhat ka ṭial piak ka ṭial piak hna cu annih kha passport zong nei lo kum sarih riat um Malaysia a tlimi pawl khan si mu. Passport zong nei lo, zeihmanh nei lo, cule rianṭuannak zong khan nei ti lo. Cucu hihi zeihmanh an neih lomi hi zeisin a lut in an chim lai tiah ka hal lai. Malaysia i puaisan e kan chim an ti. Zeidah an chim hna? Malay ringgit zakhat te kha i put ulaw nan passport te kan tin passport kha cung nan chia lai ringgit zakhat te tang nan chia lai. Tlawm in nan langhter lai ti si. Langh lo zong ngah lo ti si mu. Langhter lo ten ti lai ka tin nan zoh lai nan pek ko lai ti si. Nan pek lai anmah nih khan an chim i paw in nan ti lengmang ti si. Aw si tak ti e lo ti kan va tum i kan va lut i passport te cun i put tang an ringgit zakhat te kha ti an ten i a lang nawn te khin ti an pek i khan ani kan mi malu ni le okay leh hau lo ani kan hal ding mi cu hal phung sung na hal lai ti sang ca kha mu upadi nih khan na hal lai ti sang cu cun khan mi Malaysia ah pen ni le okay okay na tin hnu ni kha cu ngaithiam ding ten thei cang kum sarih kum kum le kum ti hau lo a khu ba la lo le okay Hoke voi thum an tin cun an an ṭial piak dih cun an an lut kho. Ka rak chuak i ngakchia pa cu ka va tong i bari me da ti chai da kong me da be ti balus pian le ti hoke be pio le hal mi kha leh hau lo hal ding tiah an ṭial mi sa khan hal hau hal ding tan in hal ko le kha leh hau lo hoke na ti nu cu na ka na ka ti mi popo ka cohlan ti sang i an ṭial piak dih khan cun an lut ko. Curuangah hoke timi a ṭhawn zia hi cakei hmanh hoke va ti le e ti ko lai. Sapa na zum pa ma cakei hoke ti. A cu biakam na lu lo ca si bia nan kam ri lo ca cakei. Cakei bia nan kam ri lo ca hman bak mi si ka zum lo. E cu tu lesi kan luak an ṭih tuk. An ṭih tuk. Voi khat hmanh le hna an kan hong bal fawn lo. Hna in hnawh bal lo. Kan zong hna hnawh bal lo. Midang ka hal hna hna nin hnawh nin hnawh hna zian nan ṭih ti. Midang nan chim hna hna nin hnawh lai nan ti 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 an an zeihmanh ti hlei lo. Anmah kha immigration chungmi hna khi nawl ngeitu an si lo. Nawl ngeitu nih an fialmi hna su kha biafang mu immigration lei se chungmi hna khi nawl ngeitu an si lo. Kha cu rian ṭuan sawn si la kha ei dang dingah nawlngeitu nih hi nan hal lai te caan ṭial piakmi vialte kha An hal lai i na leh zong ah leh lo zong ah nan hal ko lai. Nan hal ko lai. Na leh thiam lo zong ah okay na ti dah ni ko. Ah sinsa um na ti cun ngah lai lo cu mu sinsa ko lai. Cu ka nu ka pa ka hal dang lo cu okay okay cano ma ti lo ba cano ma ti lo ba na ti lo ma mi ma ti lo ba ti zong ngaih thiam ti sa ko ti. Vancung pennak zong cu theih ciammam in luh si lo cu nawl ngai bak in luh si ko. Tu America lutmi hna hi teh nan fim tuk cang nan luh. UN pawl. Ah, hoke ti bak hau cu mu. Atu sushi zuar pawl zong khi hoke nan ti lo nan lo ko lai. Si ko lo mei. Sushi pakhat ba thla ka cam tar i ka pa thla ka cam te cam la sushi dawr ah hin nang nih li na chim la nan ti fon tuk le li ka chim tuk fon i zeitindah van cung ka lu kho la zei li nan chim ti cawk ding zong ka hlen ti dong ka hlen cu ka hlen ka hlen mi tam tuk se chim cawk si lo ti so hleng lo nga lo ma ti hleng lo amiak lo e ti cha cha amiak cu dah hau ka ti amiak lo zong nga lo e ti cang kha kha hnu ah cun zei ti ka hlen tuk na tu an ka thei cang ni thei lo ni ka cem ter than thei ciam si thei lo than kho ti lo thei ciam mi thei lo ding thlacam ta foi ti lo na ka camter mi cu a luan tuk cang an thei cang mi cu e ti ko thei cia mi tiang thei chan lo ding thlacam ter chan cu aya biakna le thlacam ta mak tuk e thei cia mi bak kha ka thei lo thlacam cam piak lo so le a theitu pa kha a philh ding in ka cam philh ding ka mo foi lo cu nak sa cu hoke na fial ma hoke na tuah ma hoke zero na tuah ka theih lo ca hoke ka hrut tuk ca ka hrut tuk ti la na lawm tuk lai I'm too hrut ti lo business nihin thong na tuah ti lai ma tuah ti lai la thaizing na tuah than zong poi lo lai lo ti lo ngah ko lai lo khan tu bis ko cu nu le nan fale khi na sual ti lai ma nan ti ti lai lo ti ne nan ti ko mei thai to sang ko cu so mei ko mo ka tuah ti lai lo ti cu eh a dai ti cu rol na pek cu kha kan tuah ti lai ma tuah ti kan tha sual lai na tuah ti lai ma tuah na tuah ti lai ma tuah ko la na tuah ti lai lo ti ka tu lo Kha khan nawl ngai timi cu ti lung a nemter, lung lung a damter. Kannih cu hngalhnak le thiamnak le fimnak le hman le hman lo le dik le dik lo le mu khan kan kal caah khan mi kan chek tuk. Mi kan chek tuk. Sa kanmah kan chekmi kha kan duh ve hoi lo cu mu. Tuan na rian tuan in chek hna san duh lai maw? Nan zuar na susi dawr ah khan manager pa ka chun tak dir selo. Nan duh hnga maw? Zingka zanlei tiang dir hna ko selo. How are you in ti lengmang selo. I don't know na ti lengmang lai. Lai holh nih a theih lomi holh hi pa hi a ka cang selo na ti pa lengmang lai. What do you say? I don't say anything na ti lengmang lai. Mi check le kan duh tuk kanmah kan check mi le kan celh lo. Kan check mi hna an celh ve lai lo cu. Ngaihthiam an duh tuk le ngaithiam lo an dam bak lai timi kha si lo. Tu chim duhmi cu damnak ca. Damnak ca. Dam hnu khan cun nawl ngai khan i thim ko lai. Minung hi kan dam hnu nawl ngai foi. Zawt lio cu nawl ngai har ngai cu. Siseh sepa. Biahalnak ma kan pek rih lai to rih hnga. Kei cu ka dir lengmang le zan ka khomi tiang thaing tiang ka chim lai rian nan ṭuan kho te nan lo le. Ha. Si tu hi tling deng wan ko cang. I a fiang taktak a kan chimmi atu i kan buai lengmang mi vancung kainak kong le Pathian pennak kong zong kha tu kha a chimmi vialte lakah tu kha van fiang cem ah khan ka van ruah i nanmah zong nan fiang co cang ko lai tiah ka zum ve i ruang cu a vancung a hmunhma a biapi deuh Pathian a neitu ti kha a kalpi mi cu le a hmunhma nak a neitu kha biapit deuhnak kha a chim pengmi kha si. Atu kha cu kan van fiang ngai cang ko lai tiah ka zumh pah. Hi atu hi pali tiang kan ti le minute pakul ah duh le vei ah din lo bak in a kan chim le kan siapa zong a ṭhawng. Pathian nih a umpi cun tuzaan zong cu tang rih. I atu i question kan halmi ah khan a kan leh pah dih ko tiah ka ruah i cun a siaherhmi te nan um sual ahcun nan van hal ṭhan lai i mah khan an leh hna la nan siaherhmi nan lungpiang lomi te um sual ahcun mah khan kan kal te ko hna lai ti kha van chim ka duh i cun vei ah Atu hi pali in cun pasarih a pum on ṭhan si ca khan a re thei ngai lo hotel va thlai tlawmpal aa van i din ho lai ca khan thlacam piak a duhmi kha nan um pah ko le mah kha kha din a ṭha hnga maw? Tuzaan hi a re thei pah ngai cang cang thaizing pum dih tu in khan a ṭha men la te ka ruah thaizing pum dih tu khan voi lo ah tan in khan thlacam piak ah khan mu a ṭha rua la te ka ruah tuzaan hi cu tuan i van hon pi ṭhan kha a din men la lo kan va phan la tlawmpal ah a khol la lo hon pi ṭhan si lai ca khan a re thei deuh men lai ca thaizing tu kha chungtling deuh hna i thlacam piak duhmi cu dihlak tein pumh khawh khan thaizan pumh dih tu khan kan tang hna lai thla kan cam piak thluahmah lai ti mat khan a ṭha rua lai tiah ka ruah mah te tu khan si te ko selaw amah kha a re thei deuh lai ca ti te kha van chim ta ka duhmi si le biahal duhmi nan um ti ma? Print te khan kan tuah piak lo na kan ṭhen kho cio ma sian catlap te kha kahmi te kha mah te kha ka lung ah van tak in ka ka lung ma te kha si mai bawmh halnak. Sorry. Keimah laksawng ka pekmi ka pah sual. Asile Mathai a ngan 16 a hme pazit dam. Kule ah mak taktak he. Vancung in chimmi bang na si. Kule nang rel to si. Kule nang rel to si. Mathai ngan 16 a hme 20 na donghnak. Oh, kha vancung pennak cu Jesuh nih vancung pennak a rat ah khin kha a zultu hna khan thi lo. An ton lai. Vancung kai an kai riah lo. Vawlei an ton lai. Mirang holh ah khan cun khakha Mathai chung ta si ti Luke zong ah um i Mark zong ah um dih mu i Luke zong ah um Mark zong ah um dih caah khan Truly I tell you, biatak kan chimh hna ti, some who are standing here will not taste death before they see the Son of Man coming in his kingdom. Khakha bia Mathai chung ta si Mark chungah cun hitin a ṭial. Mark ngan pakua chim lai mu. Mark ngan pakua. Mark ngan pakua cun hitin ti. Mark ngan pakua hme pakhatnak ah He said to them, Truly I tell you, biatak kan chim hna ti, some who are standing here will not taste death before they see that the kingdom of God has come with power. Vancung pennak Pathian pennak ṭhawnnak he a rat ahhin atu nanmah hi nan thi riai lo ti. Anmah an thih hlan ah khan Pentecost ni a ra.